صلى الله على محمد. Teutapi lé imum peungarang geupeugah lam karangannya lam kitab kuneng, "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan hai mak nyang yo teuh. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Sakirakeun na karena-karena di Aceh nyoe lumpah jai ureuëng aneuk-aneuk muda jeuet keu ulama. Pakon bak dakwah lawét nyoe aneuk muda hana deungoe dakwah? Ka lalée ngon piala donya. Ka lalée ngon HP paléh rata warong, aneuk muda beumaté ma hana deungoe dakwah, adak ijak idong meuneh peugah peugah iwoe. Karena HP. Pakon ureuëng inong-inong ramé that bak dakwah, karena hana geupakée HP lôn lagée aneuk muda pakée. Pakon aneuk muda rata dakwah hana lé, hana taeu wajah aneuk muda, karena lalée ngon HP, HP paléh lam warong-warong kafe dum. Karena HP. Pakon aneuk droe hana jak tajak beuet keudeh Samalanga, karena hana péng, Teungku. Pakon hana jak seumayang Jumat bunoe uroe, karena yo ku seumayang Jumat ilôn na utang 15 juta ngon gob janji bayeue uroe Hameh. Awaknyan seumayang meuseujid raya meunyoe meurumpok ngon lôn, Teungku, ipoh lôn ikeue gob malée, aku maka hana kujak seumayang Jumat, karena na utang teuh. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Maka droeneuh mak nyang ka trok neuduek neudeungoe dakwah, bék na sagai-sagai karena-karena beuh. Sabab le that-that ureuëng inong mak geuwoe bak dakwah geuteumanyong tadi keudroe-droe. "I gata mak Teuh Syah na tajak deungoe dakwah beuklam?" "Yeh, cuda lagée hana geu-eu, iyup tenda sagoe jih kuduek sampoe habéh dakwah ku awak. Awai ada kujak sampoe maghrib kuduek sidroe ku sinan. Oh, ku hana teungieng ku. Man hai, haba Teungku Adik beuklam i gata padub krek na tadeungoe haba?" "Meusikrek tan teuingat ku. Adak kudeungoe ka kudeungoe, itamong rot punyueng uneuen teubiet rot punyueng wie tapatéh, kon hamé kudeungoe dakwah hana teuingat ku cit." "Pakon jeuet keu meunan cuda, lam padub uroe nyoe bék tatanyong sapeue hai meutuwah jroh, susah keunoe peugah beubai ngon tapatéh. Nyan di blang tanoh blang na lhée krek ka lheueh kupula, peuet dua krek teuk ka tho tanoh kawah tanoh bijéh-bijéh keunan 60 uroe. Di aneuk miet sijok seuuem 4 uroe 4 malam kuabloe ubat hana péng. Di abu aneuk miet peue kupeugah, mungken tapeugah meuteumé tamah brat dosa teuh. Nyang ka 3 uroe 3 malam ka geujak HP-HP kée ka geumé lhée geujak meusang priek nyan. Nah, kana na beuban ku susah ku dak kudeungoe dakwah gata hana kudeungoe seumalam beungoh teuk meusikrek dan teuingat ku. Nyan hai mak na kareuna-kareuna. Maka droe ka trok keunoe bék na kareuna-kareuna. Sabab meunoe na mak, lôn droeneuh Pak Keuchik mandum na ata nyan. Itanyoe nyoe mak na peuet macam ureuëng. Nyang peurtama waras, tapi hana normal. Nyang keudua normal, tapi hana waras. Nyang keulhée waras dan normal. Nyang keupeuet hana waras, hana normal. Nyang peurtama waras, tapi hana normal. Na beuban sipeue-peue lam ulée gobnyan han jeuet geupeugah bak gob. Gobnyan waras, tapi hana normal. Peue tapeugah hana teuingat geuh. Nyang kana na beuban lam ulée. Nyang keudua normal, tapi keudua normal, tapi hana waras. Gobnyan keumasukan jén itamong jén lam tuboh geupeugah haba seumalam beungoh, tapi kon droe geupeugah. Nyang keulhée waras dan normal, nyan ulama mak nyang beutôi-beutôi ulama, waras dan normal sampoe ngon tangan tuha geuh, hana jawai geuh. Nyang keupeuet hana waras, hana normal, nyan ureuëng pungo. Jadi nyang na bak geutanyoe saboh waras tapi hana normal. Lôn tuan ka lôn meungon sigoe ngon ureuëng waras hana normal, jak keumeuntar dakwah thon 72 di Trienggadeng. Nyang dakwah Teungku Ahmad Dewi. Tukang keumeuntar lôn tuan, lôn tuan ka lôn jeuet dakwah mantong jeuet keu protokol watée nyan. Nyan. Cara keumeuntar lagée jinoe cit, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Desa Sagoe Trienggadeng, kami adakan dakwah memperingati Maulid, neujak beramai-ramai. Geucukéh lôn lé supir moto. Rupanya supir moto hawa geuneuk keumeuntar lé gobnyan, that-that neuk peugah haba bak mi, "Adik, kasih sidroe keu that." "Pakon?" "Hawa kupeugah haba bak mi that. Kuneuk keumeuntar lé kée saboh meupukrui inoe." Kheun supir moto. Rupanya supir moto na beuban lam ulée hana geuteujeuet peugah bak kamoe, surat moto tuwoe geumé ngon SIM. Hana roh geumé. Jadi sira geupeugah haba nyan meubeuban teuingat takot na lalu lintas. Thée tulông sampoe geucok mic lé supir geupeugah pengumuman tu. Pengumuman ditujukan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, nanti malam neujak meulasah Sagoe Trienggadeng dakwah Teungku Ahmad Dewi, nyang meunyanyi Nazir Adam, neujak beramai-ramai nanti malam. Teungoh geupeugah haba nyan meudeuh lalu lintas. Deuh lalu lintas bak jalan Prade. Ya lét ma lalu lintas saya, peue jak dong na eu mai meulatang nyan, poh 3 uroe jak dong nyoe ka maté kée sapeue surat dan kumé. Ka hana lé keumeuntar. Trok keunan di kamoe, stop, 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 stop. Trok surat. Pane surat pak kamoe keumeuntar. Masalah awak kah keumeuntar hana kutam lé kée. Nyang ka teunak kée bak mic meunoe pakon. Rupanya watée geuteunak lalu lintas dua geupeusé mic keunoe sampéng. Dak meudeh kan geupeusé mic. Ha, peusé mic keunoe geuteunak lalu lintas. Nyoe hana geuteunak bak mic lagée teuplé lam geupunyueng lalu lintas. Ka keuh di kamoe dilintak ban lhée meukeunong uyueb rhot. Moto-moto icok lintas wong tapak keu di meulasah kamoe. Nyan hemat supir moto nyan waras tapi hana normal. Maka droeneuh ka trok malam nyoe keunoe beuwaras dan beunormal. Neujak beuet beujeuet keu teungku, neujak sikula beujeuet keu guru, neumeutukang beujeuet keu utôh, neujak deungoe dakwah, seuleusai dakwah beujeuet neuwoe, nyan neutu'oh peugah bak gob. Kana na sidroe keujadian jameun bak lôn tuan mak sidroe macun cah jak toh ék lam uteuen, lôn lakée meu'ah mak beuh. Ata toh ék jameun ngon toh ék jinoe hana saban. Di kamoe barô jih geupeugét WC lé ayah meulang uteuen teumpat toh ék. Dari rumoh taplueng lam uteuen tajak toh ék. Jinoe keu lé meunan ka meubalek, dari uteuen taplueng rumoh tajak tra ék. Kana seulama na rumoh semi permanen, WC ka geupeugét lam rumoh lé utôh. Jadi hana lé toh ék lam uteuen. I kamoe jameun watée sakét ék plueng lam uteuen jak toh ék. Na sidroe bak gampông lôn tuan macun beusa geutoh ék lam uteuen padub bak seukée di miyueb bak u. Mangat that-that teuh keu nyak toh ék lam uteuen cukôp keuseunangan. Sira tatoh ék tangieng ujong u tupée grôp-grôp keudroe teuh hana soe eu inan lam uteuen, aman keudroe teuh, nyan tabeudôh-tabeudôh teuh keudroe teuh inan hana peue-peue. Ha, lagée na droe. Rupanya teungoh mangat geutoh ék teubiet ceurapée saboh rot keue. Rrrr, teubiet ceurapée rot keue macun beusa. Teukeujot macun beusa geubon pinggan geuwoe rumoh geuplueng geutanyoe macun cahai tadong lé siat. Peue lé keujadian gata nyan taplueng meuhah-meuhah teuh lagée na ureuëng lét. Alah, jipo meutuwah ka tuha ku hari gohlom pernah kutoh ék teubiet ceurapée. Astagfirullahalazim, ikée pih ka tuha gohlom kudeungoe ureuëng toh ék teubiet ceurapée. Dak meudeh di macun cah ka geutanyong ho rot teubiet. Ka geujak peugah bak khauri neujôh gob, teubusa kée toh ék teubiet ceurapée baroesa teuh, oh ku pakilat punggong jih. I macun beusa geutoh ék teubiet ceurapée, kok rot punggong hapa rot keue. Meunan cit di geutanyoe mak tajak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru. Meunyoe hana muphom tatanyong, tatanyong beujeulaih nyak muphom. Ka lheueh keujadian sidroe geuchik geujak bak mulod, geujak undangan khanduri rumoh meukawen. Geuduek atau binéh son. Itelepon aneuk buah pak geuchik pat nyan. Oma hai, nyoe han deuh kudeungoe nyang kah peugah nyan ka SMS mantong bak HP peue peureulée. Sabab bak ureuëng meukawen lôn tong ngon son kuduek han deuh kudeungoe pak geuchik. Suara son teuga that-that. Ka SMS mantong peue tra peureulée. Di SMS lôn SMS. Pak geuchik, ék AC neujak keunoe siat. Di SMS, plak bang keu lapée geuchik, geudong cèk geuchik geuhön kuimong. Kuimong jak keunoe. Nyoe neujak peugah sigoe Bai Raman, sigohlom kujak kée kutrong. Sabab gét-gét lôn nyoe paih kuyue SMS, gasa that kheun keu lôn. Geuchik ék asèe neujak keunoe siat. Oma nyan gasa that-that. Nyoe meunan pèlè pak geuchik, bah kujak lôn keudeh, kujak bak tiep. Ah, hai, i gata peue geuchik geutat beungèh keu bak khauri keuneuk jak glông gata. Papa kamoe, meunoe keujadian dawa masalah lampôh sampéng nyoe. Ka paké moh boh-boh kulakée jak ngon keuchik tak keunoe. Maka na geuyue SMS, na kiban SMS. Pak geuchik ék asèe neujak keunoe siat. Kon takheun ék asèe keu geuchik. Pane kukheun ék asèe keu geuchik lheueh nyan. Ilôn hai pak geuchik ék asèe neujak keunoe, salah ibaca geuchik ék asèe neujak keunoe siat. Sakira kon na teungku imum kon kabeh wajéh geuglông lé teungku geuchik. Nyang keujeuet bahasa Aceh tatuléh meunoe óh tabaca meudeh, nyang keujeuet di tanyoe peureulèe keu gurèe. Lagèe malam nyoe mak peureulèe keu gurèe taundang teungku tiep peugöt dakwah memperingati Maulid. Pakon ka bangai tanyoe hana tatu'oh lé keujadian lahé Maulid dan pakon peugöt khauri Maulid, soe yue peugöt khauri Maulid. Nyang yue peugöt Maulid phon na mak Nabi Isa. Nyan lôn titip peusan keupada hafid-hafid Al-Qur'an 30 boh juz. Tulông teujeumahkan Al-Qur'an bèk meunentang ngon huköm ulama Aceh. Dan bèk sagai-sagai tapeugah hai hafid Al-Qur'an memperingati Maulid hareuem. Baca Qur'an beubeutôi-beutôi dan beuna kias. Nabi Isa alaihissalam neupeugah, "Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Nyan kureueng yue. Ingatlah ketika putra Maryam berkata, putra Maryam mak Nabi Isa, yang bahwa aku diutus, sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menjadi nabi bagi kalian semua. Lôn geupeutrön lé Allah u donya nyoe untuk nabi bagi gata nyoe mandum, hai Bani Israel. Yang kedua, lôn geupeutrön donya nyoe untuk membenarkan kitab-kitab yang turun dari Allah, yaitu kitab Injil dan Taurat. Lôn geupeutrön donya nyoe geuyue bri peumahaman keupada gata kitab nyang geupeutrön lé Allah, Taurat dan Injil. Nyang keulhèe, lôn geupeutrön lé Allah untuk membawa berita gembira kepada kalian semua, yang bahwa setelah aku nanti akan lahir seorang rasul yang bernama Ahmad. Nyang ka haféh Al-Quran, bék salah-salah teujeumah Quran. Seunok geutanyoe carông hafal Al-Quran. Carông that. Di Aceh leupah jai haféh Al-Quran, tapi dipeuhareuem memperingati Maulid. Karena carông haféh tidak bisa terjemah. Maka geupeugét Maulid di Aceh. Masalah hana takhauri Maulid, hana peue-peue. Hana hareuem, nyang bék tapeuhareuem buet gob. Di geutanyoe khauri Maulid, nyang peutama takhauri Maulid beu ikhlas teuh. Hana geupeuhareuem mak ureueng inong jak uroe Maulid u meunasah, ureueng agam jak mandum gampông, pabéh gampông jak u meunasah, ureueng inong abéh mandum jak u meunasah, hana geupeuhareuem. Cuma nyang hareuem cara geutanyoe sagai. Bék meusapat-sapat ureueng inong ureueng agam saboh tenda geumeuidang. Di ureueng agam yub tenda nyang geuatô idang, di ureueng inong sinan meupupok-pupok punggong ureueng agam. Di ureueng agam ka geupupok punggong ureueng inong yub tenda nyan ka meujôh-jôh punggong dalam idang nyan. Akai ureueng agam ka teuoh, geusaja teuh geujôh leubo. Hei, geujôh, ateueh macam inca, di droeneuh paléh, geutat paléh droeneuh bék nak jôh-jôh punggong keunoe. Hana peue-peue hai punggong saboh gampông hana dosa teuh. Adak meusaboh gampông han jeuet, adak meutikhan gampông han jeuet. Ata ka na akai ureueng agam geusaja geupeukho, geusurot-surot geupupok punggong ngon ureueng inong. Di ureueng inong geutat gura droe hai polem dola hai pun jak jôh leubo na teuh kai teunang mantong punggong saboh gampông geupeuhai Nabi hana dosa. Adak meutikhan gampông pih dosa teuh cit. Beumungkréh-mungkréh ureueng inong ureueng agam, ureueng inong saboh tenda, ureueng agam saboh tenda, nyan sah mak hana hareuem. Nyang keudua, beu ikhlas neukhauri Maulid. Toh ikhlas. Watée geuwoe ureueng agam di meulasah bak rapat, kiban mak keuputosan jak nyoe sidroe-droe ureueng na tanggong 30 droe ureueng saboh idang. Ilôn hana kutijok jaweueb gohlom kupakat ngon gata. Meunyoe nyan geupeugah lé suami, na mak beugét neujaweueb walaupun hai neukhauri Maulid bang. Thôn nyoe bék takhauri sithôn. Takhauri kan yatim mantong meulhèe droe ureueng, neukalon ilôn ban puléh sakét, kuté inong pih tho keu kawoe linto. Takhauri Maulid hana peue tacok lé singoh. Neupeugah bak kon Teungku Guci hai takhauri Maulid lakée meu'ah neupeugah beugét-gét. Ya, nyang bék mak neukhauri jadeh tapi droen dawa-dawa na. Hai kiban takhauri Maulid di droeneuh pih, nyan inong pakat ngon lôn. Nyan tujôh boh rantang, ka jôk rantang di gob rumoh khauri Maulid gob han takhauri teuh hana tujôk gob ka malée teuh. Nyang lagée thôn nyang ka lheueh ka lheueh kuwi meuh simanyam keudong khauri Maulid gohlom neubayeue, tak thôn nyoe na kukheun. Nyang peuté kon kheun. Nyang simanyam kujôk meuh keudong thôn nyang ka lheueh hana neubayeue lom na kukheun. Nyang padahai nyan kheun. Nyoe thôn nyoe kubi simanyam treuk ék neutem tanggong jaweueb sibuleuen neubayeue. Nyan hana peue khauri. Hana peue khauri. Pajoh khauri gob mantong. Sabab hai mak takhauri keu Nabi apabila hana ikhlas geuh, geubi balai donya kon. Ka lheueh keujadian sigoe bak lôn mak lôn peugah kisah bak lôn han peugah nan ureueng. Lôn lakée meu'ah mak beuh kasab lôn peugah keu ureueng inong, ureueng inong nyang salah. Mudah-mudahan sinoe han salah. Na sidroe ureueng inong di gampông lôn geukheun bak lakoe bak sidroe ho na bui peue. Ah, bék lé neumé-mé jamé keunoe rumoh beuh. Pakon? Ka abéh boh iték kée 20 boh keuneuk peumasen. Abéh kubi bu jamé droe tiep uroe tinggai boh iték 10 boh treuk keuneuk peumasen. Hai boh peue teuma ka tabi keu bu jamé keu kana phala. Hana phala, hana seunang keuneuk peumasen boh iték nyan 20 boh treuk nyan. 10 boh treuk tinggai. Ka abéh kubi bu jamé droe, jamé droe. Hai meuka tapeugah lagée nyan hana kuba lé jamé. Kon hana kutham droe neumé jamé bék na peutaba bu meungkot tan. Meunyoe ka tapeugah lé nyan hana kupeutaba lé bu. Rupanya hai mak poh 5 seupôt, seupôt nyang karab maghrib trok lom jamé ka seupôt sidroe. Assalamualaikum apa. Waalaikumsalam. Oh nyan Arul lagoe pane tawa. Pane di apa kuak seutôt leumo lhèe uroe lhèe malam ka gadôh hana wa wa wa. Man pane leumo mainoe taseutôt bak lôn. Hai kuak seubayang maghrib, maka maghrib ka toe tangoh maghrib. Oh tatamong lam rumoh seubayang keudeh. Geutamong Teungku Arul lam rumoh gak seubayang geukheun lakoe bak peurumoh geuh. Ho teuma ai. Tatamah breuh dua aneuk teuk dapu. Sayang taru jôh that woe. Eh ho kuta Banda Aceh woe maghrib-maghrib. Alah hai po talah beuh ban lé kupeugah mantong bunoe boh iték tinggai 10 boh treuk eungkot tan. Gata lhèe klo nyan hana kutoh. Geucok boh iték lé peurumoh lhèe boh treuk geureuboh tu dapu tinggai boh iték tujoh. Lheueh geureuboh boh iték u dapu, na siat geuduek-duek ka lheueh seubayang maghrib, plup maté listrik, maté lampu. Ka hana deuh sapeue lé. Geupeutoe laju peurumoh bak binéh lakoe geuduek geumat bak kilét pruet lakoe meugeurheng. Geurheng kilét pruet lakoe geudak putôh sira geusah bak geupinyueng. Ka lheueh kupeugah bak droeneuh hai bu han kubi jamé-jamé lôn peuklo droe boh iték kée tujoh boh treuk peuklo. Bibi droeneuh klo kupeugah hana deuh deungoe, bak kupeugah mantong seupôt. Geurheng kilét pruet lakoe, abéh geurheng bak putôh. Alèh nyang beudôh gak duek bak dapu lam keudeh pluek hu listrik lom lagèe that. Amban ka peungeuh geukheun lé jamé. Ho na pa? Kulakée idin kujak woe. Nyan Arul, bu kée teugui lima i rumoh. Bék lé apa neuniet ju ka lheueh kupajoh ka troe ka pam droe ku awoe nyoe. Geucok itangen di jamé geuweng geugari keudeh geuputa keudeh rumoh. Leupah jamé woe u luwa rumoh geukheun lé peurumoh bak lakoe. Nyan na neurasa kuweng bak kilét pruet nyang sakét that até, meugeunam-geunam ku eu droe. Bah lheueh kupeugah bunoe kumé jamé ka neujak mé lôn ka abéh boh iték kée lhèe boh treuk ngon boh iték tujoh boh. Nyan neupeumeu'ah ka kuweng bak kilét pruet droe ubé ék ku kuweng sakét that até ku. Geukheun lakoe geuh. Bèk lé pajan taweng kilét pruet lôn. Hai jak nyoe bak neuduek nyan rab putôh kilét pruet hana neuthèe. Taci teu meunyoe na. Man teupo siklét pruet kuéng nyoe. Bèk lé nyang duek intan toh. Nyang duek inan kon droe, oh kon, si Harun. Ituka teumpat duek, kuduek kèe keudeh yue si Harun keunan. Nyang taweng klét pruet bunoe si Harun. Patot ka hai tem pajoh khori jak woe bunoe, "Oh ma, oh ma, ka maté kèe hana lé." Patot si Harun peugah ka troe, rupanya ka taweng klét pruet di gata. Geuneuk weng klét pruet lakoe geuh hai ma, roh geuweng klét pruet jamé. Nyan kana hana ikhlas bak khauri, ba. Nya, i donya kon bala lé Allah. Nyang keujeuet memperingati kelahiran Rasulullah mak le that-that geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyang keudua, seubab-seubab geupeugah memperingati Maulid mak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le that leubeh bak Nabi nyoe lagèe geubaca lé Teungku Imum bunoe. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn geupeutrön donya nyoe lé Allah untuk memperbaiki budi pekerti Nabi manusia. Contoh lagèe kheun lé Arji Nur Syah Jamil, teuingat. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan untuk memperbaiki budi pekerti umat manusia. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan untuk memperbaiki budi pekerti umat manusia, diberikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nyan Haji Nur Syamil kheun sesuai ngon ayat geubaca Teungku Imum bunoe. Lôn geupeutrön lé Allah donya nyoe untuk memperbaiki budi pekerti manusia, akhlak manusia geujak peugöt. Salah saboh contoh lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, 3 uroe lheueh wafeuet Nabi teuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abu Bakar geuhôi aneuk geuh Aisyah, istri Rasulullah yang terakhir, yang tercinta, yang paling cantik. "Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" "Peue teuma ayah tanyong?" "Teuntang hai Nabi neuk." Nyan ayah tanyong bak aneuk, Saidina Abu Bakar sahabat Nabi. "Yeh dayah, keupeue neuk tanyong bak lôn teuntang hai Nabi, droen leubeh teupeue ayah." "Hana neuk, le gata teupeue. Ilôn lôn meungon ngon Rasulullah na nyak keutika seumbahyang lam Masjid Nabawi dan Masjidil Haram. Di gata taéh sajan Nabi poh 6 seupôt sampoe poh 6 beungoh gata sajan Nabi neuk taéh, le gata teupeue Aisyah daripada lôn." "Peue teuma ayah tanyong?" "Nyoe neuk kutanyong bak kah, sabab Rasulullah ka geuwoe bak Allah ka 3 uroe ka likot. Na saban neuk ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah?" "Saban ayah, saban, hana beda." "Alhamdulillah," kheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah?" Geujaweueb lé Aisyah, "Saban ayah, hana beda. Cuman leubeh bacut ibadat Rasulullah seumbahyang sunat ayah. Nyan nyang lôn beudôh lôn poh 1 malam, poh 2 malam, poh 3 malam, hana pre-pre Nabi geuseumbahyang sunat sampoe beungkak gaki geuh. Lôn nyang kalon," kheun Aisyah, "lôn patéh Aisyah," kheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na neuk buet Nabi nyang hana saban ngon buet lôn?" "Na buet nyang hana saban ngon buet lôn neuk buet Nabi." Geupet geubleuet Aisyah. "Na ayah, hana kuteubiet peugah sapat. Han kuteubiet peugah ayah. Nyang na kalon lôn, lôn peureunah geumè lé Rasulullah. Ureueng inong laén lapan droe treuk hana geumè, lôn sabe geumè Rasulullah." "Peue teuma neuk?" "Rasulullah watèe lôn boh bu seupôt ayah, kadang-kadang bu dit that-that hana breueh i rumoh. Geuweuek saboh sagoe pingan, geubungkôh lam ôn keuruseung geujak mè kota Madinah. Lalu keu toko kota Madinah na sidroe Yahudi buta, Yahudi inong cukôp tuha ka, tapi buta. Geujak seuleueng bu lé Rasulullah tiep seupôt, peureunah geumè lôn lé Rasulullah ayah. Han lôn teubiet peugah sapat nyang geuseuleueng bu lé Rasulullah, kareuna Yahudi nyang geuseuleueng bu. Andai kata nyang geuseuleueng bu nyan, andai kata nyang geuseuleueng bu nyan ureueng Islam, kuteubiet peugah bak droeneuh ayah. Meunyoe kupeugah bak gob dikhém sidroe Rasulullah seuleueng bu keu Yahudi, maka hana kuteubiet peugah ayah. Nyan na peureunah kukalon, nyan nyang hana peureunah neupeubuet lé droeneuh lom ayah." Astaghfirullahalazim, Abu Bakar geuklik bandingan, "Berarti neuk Yahudi nyan ka deuk neuk, ka deuk ayah 3 uroe Rasulullah wafeuet hana geuteupeue lé nèk nyan. Asai ka trok seupôt ka geuhah babah, nyoe 3 uroe Nabi ka geuwoe bak Allah, nèk nyan ka deuk hana kuteubiet peugah sapat ayah." "Jeuet neuk kugantoe seuleueng lé lôn?" "Jeuet yah, jeuet." Eunteuk seupôt mak Saidina Abu Bakar, watèe geuboh bu li peurumoh, geuweuek saboh sagoe pingan geubungkôh lam ôn keuruseung geujak mè kota Madinah. "Lôn tuan mak 3 uroe 3 malam lôn tuan rawon kota Madinah. 4 uroe 4 malam lôn tuan di kota Makkah. Watèe lôn kalon di gang-gang toko kota Madinah, seurasa-rasa nyoe sinan sang-sang peurasaan lôn." Geujak Abu Bakar geujeungeuk, geujeungeuk lalu keu toko. Deuh geukalon sidroe nèk tuha Yahudi inong buta. Nyoe sang nyang geuseuleueng bu lam desya geuduek meunan. Geuhah babah, ka lhée uroe geuhah babah hana soe seuleueng bu, hana geuteupeue mak Nabi geutanyoe ka wafeuet geuwoe bak Allah. Geujak Saidina Abu Bakar, geujak bacut-bacut, geutés bak bimbeng geucukéh. Óh ban geucukéh, hab geuhah babah nèk nyan, deuk geuh that-that ka. Geucok bu saboh aneuëk Saidina Abu Bakar geuseuleueng lam babah nèk nyan, geumamoh, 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 geumamoh. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum. Nyang geucok saboh aneuëk treuk Saidina Abu Bakar geuseuleueng lom lam babah nèk nyan, geumamoh, geumamoh, geumamoh bu. Watée geuneuk cok keu lhée boh aneuëk lé Abu Bakar geuneuk seuleueng, iteubiet narit lam babah nèk tuha nyan mak. Ho, ka seb, bék lé, bék lé, bék lé. Gasa that jaroe kah. Cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng barokon. Ét na mak jiôh beda ngon awak seuleueng barokon. Nyang seuleueng bu barokon keu lôn halôh that jaroe jih. Trok keunoe dicukéh bak mieng lôn leupiet that-that jaroe. Óh lheueh nyan dipeujieb ié keu lôn lhée boh sendok mangat that-that kujieb ié nyan leupiet that-that. Bu nyang seuleueng keu lôn ka lheueh digiléng halôh lagée teupông, diseuleueng peulan-peulan, ditapueng bak keueng lôn seuleueng bu ku. Gét that teungeut sampoe badan ku seuhat watée kupajoh bu jih seuleueng. Lhée uroe ka hana jak-jak lé si meutuwah nyan keunoe, lé hana lé, lé hana teuingat lé keu lôn. Krib geuklik Abu Bakar. Pakon kamoe? Nyang seuleueng bu keudroe na mak, hana lé ka geuwoe bak Allah. Ka meuninggai, ka meuninggai. Soe jih? Muhammad mak. Soe po aneuk? Aneuk Abdullah cucoe Abdul Muthalib. Nyang kuteunak-teunak likée tieb malam. Tieb beungoh kucarot jih asai ka jaga teungeut jih kucarot Muhammad paléh diubah agama. Dari nèk-nèk ikon paléh diubah agama. Lata Uzza jak ubah meujadi Islam jih. Nyoe mak. Tieb malam watée kué kucarot jih asai na teungeut rupanya jih seuleueng bu keu lôn. Nyoe mak. Sunggoh gét Muhammad nyan lagoe, pakri tateupeue lé gata jih ka meuninggai. Lôn sahabat beliau, lôn ayah mertua beliau. Soe nan gata? Nan lôn mak Abu Bakar. Gata nyang geukheun Abu Bakar As-Siddiq? Nyoe mak. Krib geuklik nèk nyan mak. Abu Bakar. Tieb malam kucarot Muhammad nyan watée hana teungeut ku jih kucarot beungoh kubeudôh éh jih kuteunak. Rupanya jih seuleueng bu keu lôn Abu Bakar. Nyoe mak. Abu Bakar tateurimong lôn sajan gata. Rupanya Muhammad nyan gét that-that budi peukeurti jih. Nyan dum kuteunak mama hantom peunah dibalah su bak lôn meusikreh hantom peugah sapeue. Itapueng keueng lôn seuleueng bu padahai jih kuteunak tieb uroe hana deuh ku-eu lôn buta. Tateurimong lôn sajan gata Abu Bakar, lôn teurimong mak. Dengarkanlah Abu Bakar, lôn hana treb lé lôn keu awak Tuhan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèk tuha nyoe hai mak geutamong Islam kareuna budi peukeurti Nabi nyang cukôp that-that gét. Maka geupeutrön ayat, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," untuk memperbaiki budi pekerti manusia. Nyang keusabab hai mak tapeugét memperingati Maulid. Nyang keudua, hai mak di Aceh nyoe payah wajéb memperingati Maulid. Pakon? Hana tatuoh saoh lé. Nyang taanggab-anggab nyan beutôi padahai salah. Nyang taanggab-anggab nyan salah padahai beutôi. Pakon jeuet keu lagée nyan? Di Indonesia jinoe ka ipeusaban buku ngon kitab. Ka ipeusaban teungku ngon lempap. Lempap muphom? Indonesia jinoe ka dipeusaban buku ngon kitab, ka dipeusaban teungku ngon lempap. Nyan payah wajéb memperingati Maulid nyan di teumpat seujarah. Nyan teumpat seujarah. Jinoe kadang-kadang na mak bak taduek-duek lam warong kupi beungoh tamong koran Serambi. Ôn tabaca bak koran Serambi, seorang kakek di desa pulan diperkosa seorang gadis cilik umur 13 tahun. Teudong kupi-kupi sikhan glah tuwoe tateunak nèk nyan. Gét that paléh, biadab that-that ureuëng tuha ka lanjut usia geutem peukosa aneuk gadih 14 thon umu. Nyan donya ka keuneuk kiamat. Tapatéh, kupatéh meutuwah. Beutôi-beutôi donya karab kiamat. Kareuna ureuëng tuha ka geumeuzina ngon aneuk gadih. Nyan bak tapike-pike beutôi, padahai kon, kon. Pakon jeuet keu kon, le laén peureulée tateunak. Ilong lôn rasa meunyoe ureuëng tuha ka umu 70 thon geumeuzina, hana that beuban nanggroe Aceh. Hana that beuban. Sabab ureuëng tuha meuzina nyan lagée ureuëng meu-ueh salah watée, ya. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé, ka nyoe mak? Gohlom teuntée jeuet padé, walaupun ka geupeurôh-rôh langai, kan? Adak geupeurôh-rôh langai nyan habéh lôb mata langai lam tanoh. Meurôh-rôh di ateueh naleueng meucureh, naleueng meunan tujoh goe tabalek, gohlom jeuet tapula padé. Hai 70 ka umu geuh. Adak ditiôh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk, ujeuen plueng ré sigoe bré meunan. Han rata lam bak padé, han rata. Sigoe bré ujeuen ka laju, ka tho lam tanoh. Dan di ureuëng tuha nyang geumeuzina hai mak, keunang-keunangan geuneuk jak woe bak Allah. Sigoe lé ka keumah geuh. Tameudoa sigoe maté laju lé nyang keudeh, nyang seulamat geuh. Hana yo ureuëng tuha meuzina hanya hai geuneuk maté ka jak woe bak Allah. Nyang yo kamoe jinoe keu gata-gata nyoe jinoe nyang SMP, SMA. Dari SMA phon ka meuzina, SMP ka meuzina, sampai kuliah ka meuzina. Padub ploh thon treuk ka neuk meuzina teuh Aceh nyoe. Nyan nyang yo kamoe jinoe. Peue sabab inoe? Karena elektronik-elektronik nyang mengundangkan keujahatan. Malah meundukong lom keujahatan lé mak lé yah jih. Lôn imum Kampung Barô, mak, leupah jak kuseumanoe aneuk bajeueng ka. Leupah jak kupeunikah bayi lam kandungan jak peungeuet kèe Banda Aceh. Padahai 3 buleuen lam pruet ka na bayi, peungeuet kèe Banda Aceh deh. Lheueh kupeunikah ka lahé aneuk, pajan lahé aneuk. Nyan le that-that Banda Aceh, mak. Malah inoe lam kota-kota, mak, bangga mak dan ayah apabila jitem jemput aneuk gadih lé aneuk muda u rumoh malam minggu, bangga. Mak ngon ayah geuduek bak teras rumoh sinan, pôt-pôt droe ngon ayah inan. Aneuk gadih dalam rumoh, na siat poh 8 malam ka trok aneuk muda jak jemput. Nyan hai mak, bèk ilèe takheun di meunikah, meutunangan gohlom pernah. Beurani mak jih geuteurimong tamu keu aneuk gobnyan tanpa nikah, tanpa tunangan. Mak geuduek bak teras rumoh. "Silakan masuk, Nak, ke dalam. Udah tadi sini menunggu kamu, nggak pergi ke mana-mana, menunggu kamu." Bangga mak dan ayah trok aneuk muda jemput jak mè aneuk gadih, geupeungieng bak gob laju geuteukeu aneuk lôn ka trok agam jak mè. Dalam harapan nyak na jodoh, meunan lah kira-kira. Boh kon pungo ma ngon ayah. Di mak ngon ayah geuduek bak teras rumoh ka teuheng lagèe kaméng jieb mandrèt. Trok aneuk muda geutamong lam rumoh keudeh. Nyan kon saban that-that mak. Di dalam manok panggang, ka geujak sumpom mie saboh. 2 jeuem dipeugah haba ngon aneuk gadih bak ruang tamu, hana geutamong-tamong, nyang geupulang keu aneuk muda dua. Nyan di dalam hai mak hai sie manok panggang keupeue jak sumpom mie agam saboh. Iseungo, iseungo. Ramah tamah trok meu-2 jeuem lam kama lheueh ramah tamah lom. Poh 10 malai teubiet. "Mak, Bang Man ajak saya sebentar main-main." "Silakan, Nak, nggak apa-apa. Nak Man, bawa aja si adik, nggak apa-apa. Ibu izinkan ya. Jangan lambat pulang, jam 11 malam pulang terus ya, Nak, ya. Silakan, Nak. Bapak pun mengizinkan." Alah, ék pliek beuh latih tu kan. Poh 2 malam barô ipuwoe, malam minggu. Mak ngon ayah hana geuéh ka susah pakon, teulat that woe peue halangan. Poh 2 malam barô dipuwoe rumoh. Geutanyong lé yah, "Pakon neuk teulat that kawoe?" "Na halangan yah, na insiden bacut yah di Lhonga. Penembakan perampok Medan ngon Kapolsek Lhonga yah." "Astagfirullahalazim, patôt keumeubak-bak até keumeunakon. Ilôn pih meututoe mata keumeunakon, teuka nyak rupanya ka na bahaya lam perjalanan. Peubuet kajak u Lhonga, lôn jak bak ngon saboh lokal mak keudeh u Lhonga. Rupanya trok keunan na insiden tembak-menembak perampok Medan ngon Kapolsek Lhonga. Man kah pai keuh, ilôn ka na su budé hana piôh-piôh, geupakat jak crok lam bak teuke lé Bang Man. Ka keuh Bang Man geumé lôn pakat crok lam bak teuke, meucrok lam bak teuke trok 2 jeuem, teuma habéh seungab beudé barô kamoe teubiet. Oh, ku ka teumeung crok, nyak ku teumeung crok, mak man kamoe hana seulamat. Alhamdulillah, keu lheueh ka teumeung crok meutuah." Man hai ka beudôh, watèe ka aman budé, na nyang keunong. Sidroe ayah tumbôh keunong. Nyang keujih, nyang keujih. Nyang keujih nyang tumbôh nyan. Geuneuk meungamok yah, "Ai ayah, Bang Man nak seumpat cit geubloe nyoe, apam pidie keudroe saboh bungkôh sapo ngon mak." Alah, nyak man geuh that seutia, teungoh sibok-sibok nyan teuma bloe apam pidie teuh bak. Ka keuh mak ngon ayah cok ploh bungkôh apam pidie, ka lalè geuh mak ngon apam pidie. Apam pidie nyoe kan ka rumoh ka siblah hana geuteupeue. Nyan ban mak jinoe. Oh malam minggu, aoh bak jalan, teubiet poh 8, diwoe poh 2. Poma dan ayah até that seunang, sabab si inong ka na soe baba. Oh beungoh uroe peugöt tarékan, ladôm u ladong, ladôm u Lhonga, geunab 3 buleuen peugöt tarékan, peutamong gudang tajak pareksa. Ka trép that teumarék cit peutamong gudang peue na rusak. Oh ban dikalon lé mutir gudang, pilak ka reungang, musen ka ceupa. Meuteng jih ka cieb, seulemdé ka ro, seurumpet ka kundo, lampu ka mala. Peue han kundo seurumpet tiep malam klakson. Engkol jih ka lheueh ganè pot bolong, dak tajok mantong soe lom nyang hawa. Nyan ban hai mak umpama jinoe siat kon saja aneuk inong nyang salah, aneuk agam pih leubeh salah mak beuh. Nyan muda-mudi jinoe gara-gara HP paléh dum sampoe bak dakwah talé ureueng. Nyan peureulèe tapeugah jinoe mida. Meunyoe memperingati Maulid hana peue peugah lé, walaupun na ureueng-ureueng dum disinoe hai mak geupeurara janggot lhèe boh umpang geupeuhareuem Maulid, hanjeuet tadeungoe. Moled di Aceh mak hana hareuem. Wajéb peugét moled, pakon nyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Tujoh boh keuturonan tanyoe ngon Ali bin Abi Thalib. Wajar tapeugét moled. Nyang cukôp tasayangkan mak, Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh le gadôh seujarah di Aceh. Karena gadôh seujarah gara-gara bahasa, bahasa beda. Pane neuwoe Teungku, lôn woe Meulaboh, horot neuwoe rot Gunong Geurutée, kon Geurutée, Guru Geutée. Guru Geutée. Di balek nan Geurutée, dua boh kubu, bak tajak u muda nyang cukôp hebat mak, keuramat that, thok-thok ié bak kubu, di ateueh pucak Gunong Geurutée. Geuboh nan Guru Geutée, di balek nan Geurutée. Nah, karena tanyoe kon Aceh ta-Islamkan, Islam ta-Acehkan. Taboh nan aneuk teuh Ibrahim, teuhôi Sibram. Kon that gla teuh. Taboh nan aneuk teuh Ismail, teuhôi Si'e. Taboh nan aneuk teuh Bardan, makna bardan dingin, teuhôi Beureudan. Di aneuk inong geuboh nan lé mak Aisyah. Watée jak kuliah Banda Aceh Darussalam, ijok nan keu cowok Iin, ka geulet ma geuh. Peue Iin asai na mabeuh. Di aneuk agam geuboh nan lé mak Marzuki, ijok nan keu cewek Iki, ngai lempap nyan. Jadi tabalek-balek gadôh seujarah di Aceh. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo, iboh nan lôn Gayo Gampông Itak. Kon Itak, Itak dalam bahasa Gayo nama gampông, Maulana Ishak dalam bahasa Gayo geuboh nan Itak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina, Raja Siang Ho. Geukirém lé Raja Peureulak keudeh jak peuislam Cina. Dikalon lé Raja Siang Ho leupah le ureuëng Hindu teubiet agama Hindu tamong Islam. Ikheun lé Cina, "Siapa orangnya itu?" Lé Aceh dikirém Raja Peureulak. Banyak sekali orang Hindu keluar agama Hindu masuk Islam. Dibaca sejarah Raja Siang Ho, na sidroe raja di Aceh nyang cukup hebat, raja perempuan bernama Laksamana Malahayati, ya. Raja perempuan. Sungguh Cina ini enggak ada raja perempuan. Tapi saya ada anak satu bernama Neang, ya. Saya beri nama, hendak saya angkat dia menjadi raja silaturahmi dengan Laksamana Malahayati. Nyan dipikir lé Raja Siang Ho. Maka diangkatlah aneuk menjadi raja. Bék geujak Laksamana Malahayati jak kunjong Raja Peureulak, takot iprang Raja Siang Ho, yoi. Maka diangkat aneuk menjadi raja lé Raja Siang Ho, bernama Putroe Neang Ting Ming. Neang nama putroe, Ting Ming nama gampông. Angkatlah menjadi raja untuk silaturahmi keunoe u Aceh. Bak dipikir-pikir lé Raja Siang Ho hana sambutan sabab geutanyoe Islam. Maka dikirém bala teuntra 100 ribée droe nyang jak keunoe dipakek bajée, bajée koko takue Shanghai. Nyan hanya koko takue Shanghai kon basa Aceh, tulen basa Cina. Cuman aneh Cina meuploh thon iduek nanggroe Aceh hana tuwoe keu basa droe. Lakée Banda Aceh neukalon singoh nyang cuong phong peurumoh toke phang pho. Di jih dipeugah haba meunyoe ngon keudroe-droe basa Cina. Tapi basa Aceh pih han tuwoe. Bahasa Cina han diubah. Di tanyoe aneuk Aceh leupah le han jeuet lé basa Aceh. Aneuk Aceh, mai Aceh, yah Aceh, nek Aceh hana jeuet lé basa Aceh. Di Cina meuploh thon ka iduek di Aceh, hana tuwoe bahasa droe Cina. Hebatnya Cina. Nyan, cuong phong, basa Aceh ka hana itacom, i Cina nan nih. Singoh nyan cuong phong, peurumoh toke phang pho. Mandum meunan nan deh. Nah, gam thong, sipak tong, sipak tong kan sipak tong, padahai Cina nan nyan. Nah, beda bahasa, tapi hana tuwoe keu bahasa droe. Dikirémlah keunoe bala teuntra 100 ribée droe meumakek bajée koko takue Shanghai. Maka bajée nyang geupakek ulama Aceh, bajée koko takue Shanghai lagée bajée lôn tuan nyan kon bahasa Aceh. Nama propinsi nanggroe Cina Shanghai. Makna Shanghai lurus, takue lurus. Koko bahasa Aceh abang. Koko bahasa Cina. Jadi bajée koko takue Shanghai, lam bahasa Aceh bajée abang takue lurus. Tanyoe le that tapakek bahasa Cina, bajée koko takue Shanghai, nyan jeulaih bahasa Cina. Nyan trok keunoe Aceh bak jak intat Putroe Neang Ting Ming, pertemuan dengan Putri Laksamana Malahayati, pasukan inong balée di Aceh Rayeuk. Geusambot baik lé Laksamana Malahayati. Luar biasa geusambot. Pat geusambot di Peunayong, bak Pasai Eungkôt jinoe. Ho rot ka meudarat lam Krueng Aceh. Geusambot baik, ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Nyang keudroe nyan mak, reusam Aceh sambot dara barô linto barô, geupeuwajéb lé Laksamana Malahayati payong kuneng. Intôb, tôb idang linto lagée jih. Warna kuneng. Sambot linto dara barô, wajéb ngon payong kuneng, uroe nyan geupeuwajéb lam reusam Aceh lé Laksamana Malahayati. Geupeuhareuem sambot linto barô ngon payong mirah. Geupeuhareuem sambot linto barô ngon payong ijo dan itam. Payong itam jak intat manyét u kubu. Payong ijo sambot ulama. Payong mirah trok Megawati sigoe-goe. Ya, ngon payong mirah, payong partai, ya, bèk tuwoe-tuwoe Megawati, tapi Mualem, ya, payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng, nyan adat dan reusam nyang geupeutamong lé raja inong di Aceh Rayeuk, Laksamana Malahayati. Uroe nyan keuh geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, geuboh nan gampông Peunayong. Nyang keudroe nyan nyak lahé Peunayong di Kuta Banda Aceh. Pakon geuboh nan Peunayong, geupeupayong raja Cina lé Laksamana Malahayati, geuboh nan saboh kota Peunayong. Nyang keudroe nyan lahé Peunayong. Geucok geupuwoe istana. Trok istana geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan Putri, kenapa nggak datang Tuan Raja? Kebiasaan setiap Tuan Putri datang hadir ikuti raja." Geuklik mak putroe nyang timing watée nyan geutanyong, "Wahai Laksamana Malahayati, saya jumlah suami saya 95 orang. Satu orang pun tidak selamat, semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." Astaghfirullahaladzim. Lakoe droen 95 droe nyoe mandum meuninggai watée geumeuseutubôh ngon lôn. Kenapa sampai begitu, Tuan Putri? Belum saya ceritakan rahasia saya, ya. Ayah lôn ka teungoh neukirém lôn keunoe, karena geuanggap droe ureuëng sihir, le ileumé sihir di Aceh, ulama Aceh banyak sihir. Ulama Aceh banyak ilmu mintra. Secara diam-diam ayah saya dimasukkan mintra beracun dalam tubuh saya. Dikuasai tubuh saya oleh mintra beracun dari ujung kaki sampai ujung rambut, sampai malam ini padat mintra beracun dalam tubuh saya. Tidak ada orang laki bisa kawin dengan saya. Kena saja tubuh saya meninggal orang laki. Oh, lam tuboh droe mintra beracun nyoe, apabila geumeuseutubôh ngon lôn, mandum agam meninggal. La ilaha illallah, subhanallah. Maka saya tanya, "Laksamana, saya masih ada jodoh?" "Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini, wahai putroe nyang. Kamu datang ke sini, saya sambut baik-baik, ya. Ada yang menyakiti hati kamu? Tidak. Maukah engkau mengucapkan dua kalimah syahadat?" "Saya siap mengucapkan dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh ini atas izin ayah saya di Provinsi Shanghai." Boleh. Tamonglah Islam putroe nyang timing, geupeuucap dua kalimah syahadat lé Laksamana Malahayati, pasukan inong balée. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geutamong Islam ucap dua kalimah syahadat, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati mak, nyang neuhôi lé droe Putroe Neng. Nah, na neudeungoe Putroe Neng? Putroe Neng nyang tawa bisa. Nyan keuh nama gobnyan Neang Tingming. Lheueh geutamong Islam, geubalek nan lé Laksamana Malahayati geuboh nan Putroe Neng. Putroe Neng geutamong Islam mak keuramat beliau. Watée nyan geulama lé sidroe ulama Aceh nyang beunama Teungku Syekh Hudam. Nyang keu Teungku Syekh Hudam nyan mak nyang jeuet meukawen ngon Putroe Neng, nyang jeuet geutawa bisa tuboh Putroe Neng. Gobnyan keuh Teungku Syekh Hudam. Sehingga jeuet keu raja di Aceh mak wakil Laksamana dan keuramat, subhanallah, leubeh-leubeh keuramat sampai cukup mulia beliau sampoe ngon malam nyoe. Na gamba bak lôn tuan dan na buku nyan bak lôn tuan, geujak intat baroesa nyang khadam kuburan Putroe Neng di Blang Tuphat, Aceh Utara, Lhokseumawe, Teungku Syekh Hudam di ateueh Bukét Blang Tuphat. Soe na di Aceh Rayeuk nyoe dukon jahat keuneuk taubat keupada Allah, malam nyoe jak aju bak kuburan Putroe Neng, neuwa batée, neumubi saleuem, neumucab dua kalimah syahadat, "Wahai Yang Mulia Putroe Neng, lôn keuneuk taubat keupada Allah, lam tuboh lôn ileumé jahat neutarek, meutrön-trön geutarek." Ngon tak ureuëng nyoe, dunan hemat keuramat Putroe Neng, dunan mulia mak nanggroe geutanyoe. Maka keutika tadeungoe dipeuhareuem memperingati Maulid, sakét that-that até teuma. Hareuem memperingati Maulid karena mubazir. Mubazir muphom? Roh bu ateueh lheueh meuseujid ateueh lheueh meulasah. Ilôn watée Maulid lôn meudoa beu le aneuk miet pajoh bu nyak le roh bu ateueh lheueh meulasah. Pakon? Meulikot jamé wée, jamé jak woe rumoh trok Teungku Maé ngon Teungku Harun geutamong lam meulasah. Geupeutamong peujampôh ngon pangkréh kroh. Geurôn teuk bu, geurôn, geurôn, geurôn geupeusapat. Sagoe jih geurôn geuteumpok bak teungoh meulasah. Boh iték teureubôh mantong meusiliek-siliek asoe bak saruek. Teuleueng manok mantong meusiliek-siliek asoe bak saruek. Alèh bu putéh, bu kuneng, boh keuntang, boh keuntang samalado, boh reuteuek tuco geupeusapat lam bu, geuboh lam pang kréh kroh, geucok lé Teungku Maén ngon Teungku Daud geupuwoe keudéh rumoh, geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték sira pajoh bu dimeusah-sah ngon manok. Laén that lagoe uroe nyoe, nok. Hantom beureukon trok bak boh droe teugeubri keu droe teulom. Teuleueng-teuleueng droe teugeubri keu droe. Peue bala lé uroe nyoe? Peue acara lé uroe nyoe? Itu oi manok, meuleuet hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir ho rot apa? Hana mubazir, bak na patéh pat kaplôk nyan nyang hana ileumèe ai. Ya. I gampông lôn na mak mie lhèe uroe lhèe malam, mie lôn pih kucok meulasah hana woe-woe. Na mie kuréng saboh warna bulèe cicak, mie agam kuat seutôt. Ban kuteumeung di meulasah hana woe-woe. Ijak uroe meuleuet hana woe-woe lé. Ieu le that teuleueng keu meulasah. Uroe keupeuet meutrok trok asèe, dimukab asèe ban saboh lampôh meulasah beungèh keu mie. Ikheun bak mie nyoe nyoe binoe buet han kapeugah-peugah sapa na. Ka abéh ka pajoh likah, peue acara ilèe? Ha, peue acara mie? Iseuôt mie, meuleuet hai asèe hai. Di asèe nyan meuleuet hana teupeue. Trok bak asèe rahmat nyang mubazir ho rot. Hana mubazir mak. Meunyoe hareuem memperingati Maulud, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neuci mita ayat ngon hadih, na hadih bak Rasulullah geuyue bangon kantô KUA. Soe na ulama inoe nyang geuyue bangon kantô KUA? Keuneuk bi hadiah. Hana. Meunyoe hareuem memperingati Maulud, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Sabab Rasulullah hana geuyue peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geuyue peunikah aneuk lam meuseujid, wajéb buet ayah droe. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, tapeunikah keudroe teuh. Selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana lé Rasulullah watèe tapeunikah aneuk, itu tatuka tapéh keyboard lam boh o geuh. Geuyue péh rebana, teuntèe namiet geuyue péh rebana, geuidin lé Rasulullah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong balèe. Hareuem beurjamaah lam meunasah, kareuna Rasulullah hana geuyue bangon balèe, Rasulullah hana geuyue bangon meunasah. Geuyue bangon meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah lam meuseujid, lam meunasah dan di cong balèe. Nyang keudua, hareuem kheun Saidina keu Nabi. Sibarangkasoe kheun Saidina keu Nabi hukömnya syirik. Nabi hana geuyue peurayeuk droe geuh. Beutôi, beutôi. Tapi bak siuroe geuundang geutanyoe lé camat keudéh u kantô, trok keudéh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah di hadapan geutanyoe. Lôn undang keunoe droeneuh mak dan ayah, bapak keuchik dan bapak imum. Lôn keuneuk langkah u Tanoh Suci Makkah jak peubuet rukon haji, kheun camat, bak uroe Seulasa nyoe. Maka droeneuh nyang ka trok keunoe neumeudoa keu lôn droeneuh mandum, beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Meunan cara geuyue meudoa lé camat, neumeudoa keu lôn, kheun camat. Hana leubeh. Tabeudôh tawoe rumoh lheueh taseumayang Maghrib lhèe rakaat. Tameuratéb meuseureutôh goe, barô taleueng jaroe talakèe doa keu camat. Nyoe lagèe geuyue tameudoa kon? Kon lagèe geuyue. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri hai po beuseulamat bapak camat, geuneuk langkah u Tanoh Suci Makkah, ka syirik doa. Geuchik hana geuyue kheun keudroe keu bapak, camat hana geuyue kheun keudroe keu bapak, keupeue neukheun bapak keu geuchik, keupeue neukheun bapak keu camat. Wajar takheun bapak keu geuchik, wajar takheun bapak keu camat, kareuna ureueng ka tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureueng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bèk bangai. Geutanyoe daripada tameungon ngon ureueng bangai, gèt tameupake ngon ureueng carông. Tameungon ngon ureueng bangai sabe-sabe bangai teuh, tameupake ngon ureueng carông, geutanyoe carông. Meudawa ulama sigoe-goe. Nyan keuh jeuet mi dan ayah. Maka hana hareuem memperingati Maulid. Saboh treuk, hareuem meukaôi. Syirik that-that peubeureukat kubu. Contoh meukaôi meunoe, "Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, deungon beureukat Quran 30 boh juz, beureukat agama Islam, deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala, neubri ya Allah Tuhanku beupuléh aneuk lôn bak sakét, lôn sie kaméng saboh bak kuburan Teungku Syiah Kuala, dua rakaat seumayang sunat, óh puléh jih kujak intat jak beuet bak Tumin Blang Bladeh." Syirik doa. Kareuna tapeubeureukat Teungku Syiah Kuala, tapeubeureukat kubu. Nyan dipeugah lawak peugah jinoe, nyang peurara nyoe sôk leuweuk inoe. Nyan dianggap hareuem. Bak siuroe na mak Syekh Ahmad Junaidi, sidroe ulama waliullah. Geujak bak saboh teumpat geumè aneuk murid nyang teusayang. Nyak, ikot lôn. Ulama setiap geujak na nyang geumé nuri paleng kureueng sidroe, paleng le lhée droe setiap ulama. Lôn tuan lôn ikot Abu Teupie Raya jameun Syekh Haji Mak Ali, ho nyang geujak geumé lôn tuan lé Syekh Haji Mak Ali. Lôn kalon buet Abu Mak Ali Teupie Raya, beliau le that kelebihan nyang hana diikuti lé watée nyoe jinoe mak. Watée geumé lôn lé ulama besar Abu Teupie Raya. Rupanya jak bak saboh jalan, trok abéh jalan meurumpok krueng. Hana lé jeumbatan, nyang na jalan blah déh krueng. Geukheun lé Syekh Ahmad Junaidi, "Nyak, geutanyoe beutrok blah déh krueng tajak." "Ho rot tajak, Abu?" "Rot nan." "Rot ie, Abu?" "Rot ie." "Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue, Abu." "Hana payah meulangue nyan. Tajak lagée lôn jak." "Hanjeuet lôn jak, Abu, hana biasa lôn jak." "Jeuet. Watée lôn beuet tapak lôn, tapeuduek tapak gata. Lôn beuet tapak lôn, tapeuduek tapak gata." "Han lôn teujeuet, Abu. Lôn meunyoe nom hanjeuet lôn meulangue, Abu." "Biet hana teujeuet, biet. Taci kheun sikrek lagée lôn peurunoe jinoe." "Peue ta lôn kheun, Abu?" "Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat keuramat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubri ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ie lagée gurée lôn jak, meunan takheun." Iniet lé aneuk murit, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, deungon beureukat keuramat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, beujeuet lôn jak ateueh ie, ya Allah, lagée gurée lôn jak." Nyan takheun. Lheueh dikheun nyan, iseutôt jih gurée, geubeuet tapak gurée peuduek tapak murit, beuet tapak gurée peuduek tapak murit, ateueh ie jak. Ka siteungoh krueng dijak, dingieng u likot cukôp jiôh, dingieng u keue cukôp jiôh, peuteungoh krueng, dipike lé aneuk murit. Barô nama gurée kupeubeureukat, jeuet kujak ateueh ie. Peue lom kupeubeureukat nama Allah sang jeuet kupo, dipike lé aneuk murit. Dipinahlah nama gurée, diseubut nama Allah. Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh, ya Allah, lôn jeuet lôn jak ateueh ie ngon gurée lôn bak uroe nyoe. Óh lheueh dipinah nama gurée, dipeubeureukat nama Allah, mak kon jeuet dipo, plup nom. Plup nom, keureupeh keureupoh, keureupeh keureupoh lam puwong krueng ideh. Teupike, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn pinah nama gurée, lôn seubut nama Allah, lôn nom, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi Allah beutimu lôn lagée sot, ya Allah." Plup timu ateueh ie lagée sot. Geungieng lé gurée. Awai that tamanoe, ya. Kon lôn manoe, Abu, trok keudeh lôn peugah tu. Trok blah déh krueng geutanyong lé gurée. Bék lé bunoe trok bak teungoh ie keureupeh keureupoh gata, peue tameulangue bunoe, peue tamanoe? Kon lôn meulangue, Abu. Nom lôn. Pakon? Meunoe, Abu, lôn lakée meu'ah. Bak lôn pike ngon ulée lôn nyang bangai na. Barô nama droe lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ie, subhanallah. Peue lom lôn peubeureukat nama gurée sang jeuet lôn, nama Allah sang jeuet lôn po. Lôn pinah nama droeneuh gurée bunoe, lôn seubut nama Allah sehingga lôn plup nom bunoe. Astaghfirullahalazim, subhanallah. Keupeue taseubut nama Allah neuk lé gata, gata gohlom taturi Allah. Allah gohlom geuturi gata. Allah gohlom geuturi gata, gata gohlom taturi Allah, lôn meuturi that ngon Allah. Ilôn lôn éh ngon Allah, lôn duek ngon Allah, lôn klik ngon Allah, lôn khém ngon Allah, lôn pajoh bu ngon Allah, lôn seumbahyang ngon Allah. Lôn jak ateueh ie bunoe Allah i sampéng lôn, lôn meuturi ngon Allah, Allah geuturi lôn. Bak lôn mantong tapeugah hai gata, lôn lakée bak Allah, lôn jok keu gata. Ah, dimoe aneuk murit. Maka hai mak, hana hareuem tapeubeureukat gurée. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teuh jahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika hana akai. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet, hana bak nanggroe gob, lahé lah tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha peuet, pakon hana takheun tuha 10, pakon hana takheun tuha 12, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Isinan hanya lahé tuha peuet. Nyang keujeuet di Aceh Rayeuk nyoe bék tapeulagot atra gata keunoe nyang hareuem memperingati Maulid nyoe induk ulama. Aceh Rayeuk nyoe teumpat-teumpat produk ulama beukateupeue meutuwah. Abu Hasan Krueng Kalé na nyak Syekh Tujoh, Syekh Tujoh. Ban saboh nèk geuh syekh. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie. Ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, na kitab nyan bak lôn tuan. Maka Abu Hasan Krueng Kalé geumeukawen keunoe u Aceh Rayeuk, jeuet keu ureuëng Aceh Rayeuk, lahé Sangeue Pidie. Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé ni Syekh Haji Hanafiah. Hanafiah Kubu Meureudu, Simpang Peuet. Syekh Haji Hasan Krueng Kalek aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Ja Meulaboh, Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman dan Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah aneuk Syekh Haji Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh. Nyan ulama Aceh Rayeuk nyan. Maka bék tapeulagot ata-ata gata keunoe han lagot induk ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Geuboh nan Syekh Tujoh. Kuburan Ayah Abu Hasan Krueng Kalé di Simpang Peuet Meureudu saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima. Mi Abu Hasan Krueng Kalé dari Mekah dimé keunoe u Aceh lé eungkôt iléh. I mata nyoe iléh, i mata geutanyoe iléh, i mata gobnyan kon iléh. Ho rhot keudeh u Pidie. Maka mak Abu Hasan Krueng Kalé mi disinoe mandum kubu geuh. Syekh Tujoh. Abu Wahab Seulimum hana jiôh geujak beuet. Ék Samalanga sagai bak Abi Hanafiah. Tapi gurée geuphon di Abu Wahab Seulimum, Abu Ibrahim, yah gubunur Aceh, Majid Ibrahim. Nyan yah gubunur Aceh, Aceh Rayeuk nyang Seulimum bék taanggab-anggab remeh. Ayah gubunur Aceh Majid Ibrahim ulama besar. Dua boh dayah geuh. Dayah aneuk inong saboh, dayah aneuk agam saboh. Antara dayah aneuk inong ngon dayah aneuk agam teungoh-teungoh krueng, tidak ada jembatan. Antara dayah nyoe dayah jih hana tutoe, hana rot jak. Tapi Abu Ibrahim sikha uroe keudeh geuseumeubeuet, sikha uroe keunoe hana jaloe dan tidak ada jembatan. Ho rot geujak, Abati Azhar hana lom geutuho rot ngon tang jinoe. Sikhan uroe keudeh geuseumeubeuet, sikhan uroe keunoe Abu Ibrahim, yah Majid Ibrahim. Ka malem geubeuet Abu Wahab Seulimum bak Abu Ibrahim, "Ho ka gata nyak Wahab, ka abéh neuk iéleumé bak lôn. Jak cok neuk Samalanga." Geubeudôh Abu Wahab hai mak geujak beuet bak Abi Hanafiah Samalanga, ayah meutuah Abun Aziz Samalanga almarhum almukarram. Inan geubeuet Abu Wahab. Meuploh thon geubeuet Abu Wahab di Samalanga, ka abéh kitab geubeuet, ubena kitab geuatô li Abi Hanafiah, cok u sandeng, hana lé pat beuet Abu Wahab. "Nyak Wahab," kon lé geukheun Nyak Wahab, "ho ka droe Teungku Seulimum, ka jeuet jak woe neuk peudong dayah saboh u Aceh Rayeuk ateueh idhin lôn," kheun Abi Hanafiah. "Tapi saba siat gohlom jeuet beurangkat. Lôn jok keunang-keunangan dua droe ureuëng sagai bak lôn. Keu droeneuh sidroe, keu ureuëng inong sidroe. Ureuëng inong nan teusoe mak Ummi Muslimah, mak Walid Nu. Mak Walid Nu sidroe ulama besar ureuëng inong sigoe geubeuet ngon Abu Wahab. Mak Walid Nu Samalanga. Nyan sigoe geubeuet saboh dayah ngon Abu Wahab. Ulama besar ureuëng inong mak Walid Nu. Ulama besar nyang agam Abu Wahab Seulimum. Geujok keunang-keunangan lé Abi Hanafiah, tarekat Syattariyah. Maka Aceh Rayeuk na tarekat Syattariyah. Nyang laén jinoe pih cok tarekat bak almarhum Abon Seulimum, bak Abi Caleue, Abu Tungkop, ataupun bak Abu Seumain Kuta Krueng. Nyang seutingkat ngon Abu Wahab hana soe cok keucuali dua droe ureuëng, Abu Wahab Seulimum, Ummi Muslimah mak Walid Nu, nyan nyang geupulang tarekat Syattariyah di Abi Hanafiah Samalanga. Abu Seulimum, Abu Wahab hana jiôh nyak geujak beuet, ék Samalanga geujak beuet. Meuploh thon jak cok iéleumé u Seulimum dari Malaysia, Singapura, han habéh-habéh iéleumé. Nyan ban hai nyak ulama Aceh, keuleubehan Aceh Rayeuk geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu nyoe cukôp that sakét até apabila dipahreuem memperingati Maulid. Ilôn teuingat lôn na mak jameun nèk Bunthok bak lôn geuhayôn tucoe geuh. Nèk Bunthok. Di Jeunieb mon. Ilôn lôn deungoe nèk Bunthok meuhayôn 7 thon. Ata nyan sabe geukheun teuh geuhayôn tucoe. Nyang keu jeuet carông namiet jameun ngon carông namiet jinoe cukôp jiôh. Ban geucok tucoe geubri lam hayôn, peue geukheun nèk Bunthok. Aneuk Nabi ôn na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan. Nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong ôn Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong ôn dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh ôn nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk Bunthok geuhayôn tucoe geuh 7 thon nyan sabe geukheun bak hayôn tucoe geuh. Meuhayôn jameun. Jinoe hai mak, aneuk miet jinoe ka lé meunan tahayôn. Malah inoe ka trok hayôn imè dari Jepang, meurot irama maséng-maséng lagèe galak mai. Kana ikalon ureuëng Aceh jameun keuramat-keuramat jeuet keu teungku, geuhayeuen geunazam-nazam. Ikalon lawak Jepang di antri nyang dikirém hayeuen nyang na musik. Meunyoe mak galak lagu India, ka lagu India geuhayeuen aneuk, kon lagée galak aneuk, lagée galak mak. Herman nanti gangga, Jerman te janega, albol raja borosang gambol kasenehi, di mai pih hana muphom, ilôn pih hana jeuet ku kan. Ka lé lagée nyan, nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, aneuk jameun 7 thon di éh hayeuen, gohlom tanyong that jak beuet bak dayah, ka iteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, ka iteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe. Ka lheueh jibeuet Fatihah i rumoh geupeurunoe lé ma jih. Ka malém i rumoh kitab Quran ubit barô intat bak dayah. Aneuk jinoe dari TK langsong jak intat bak gurée. Reudok keunoe teupeue mé bak gurée. Aneuk jameun ka jiteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe, ka jeuet dikheun alif ba ta sa, ka jeuet kheun Fatihah barô geuintat bak gurée. Nyang laén soe peubeuet ma di rumoh kon yah. Yah nyang meudalah seukima peubeuet, neuk, lheueh maghrib beuet. Inoe han jeuet lé, kana TV, kana HP, mur gadôh lé pajoh bu. Nyan keuh peungaroh ata nyan mak. Nyan jeuet keudong teudong keudè rata jeuet simpang makan, mukat makanan meusuka-suka, geupeuhareuem lé Rasulullah pakon, barokon gohlom na keudè rata jeuet simpang, gohlom na kios keu rumoh aneuk miet dibeuet lheueh maghrib. Tajak rumoh jih alif ateueh bareh, a lé yu bareh, i lé syukoe bareh, u, a, i, u. Tajak keudeh Nek Maryam teungoh kheun surat Waqiah, tajak keudeh Nek Ibrahim teungoh baca surat Yasin. I rumoh jih teungoh meunoe doa seumbahyang, i rumoh jih teungoh meunoe kunut suboh rata rumoh tajak lheueh maghrib. Jinoe hana lé mak, pakon ka teudong keudè rata jeuet simpang mukat makanan meusuka-suka. Tanda donya keuneuk kiamat. Udeb warong-warong kafe meusapat ma ngon yah ban lheueh maghrib keunan bak TV ataupun bak HP, nyan keuh tanda donya keuneuk geulong lé Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk jameun ka lheueh geupunoe beuet lima sarapeh barô intat bak dayah. Nyoe jinoe hai mak bèk takheun jiteusoe nan aneuk Nabi lé aneuk miet jinoe, meunama mantong hana lé nan ureuëng lagée nan aneuk Nabi. Hana lé. Ureuëng agam watée mumè peurumoh bèk geupuwoe barang nyang hareuem-hareuem. Bèk neujak cue boh timon teuwai ngon manok potong jak puwoe rumoh keudeh. Hana pré jak cue barang gob puwoe peurumoh teungoh mumè. Watée lahé aneuk tacok taintat seulimum jak beuet, 4 thon gohlom jeuet ibeuet alif lam mim. Pane jeuet ibeuet boh timon teuwai ngon manok potong. Nah. Tapuwoe barang nyang haleue-haleue, han jeuet puwoe nyang hareuem-hareuem. Dan ureuëng agam dilarang membunuh sedang istrimu mengandung. Di ureuëng agam teungoh peurumoh mumè hareuem sie, han geubi sie manok kon hareuem, han geubi sie manok, han geubi poh uleue, han geubi meulhö, han geubi poh leumo gob. Dilarang membunuh sedang istrimu mengandung. Ureuëng agam han jeuet sie manok, han jeuet sapeue teungoh peurumoh mengandung pantang. Nyan tabiat lam kitab geupeugah lagée nyan. Inoe hana lé. Ureuëng agam geupeugah peugalak peurumoh mumè. Maka lahé lam manyak piah plah rot pruet dum. Mandum pihak operasi pakon ureuëng agam hana beutôi akai geuh lé. Di ureuëng jameun 12 boh aneuk geubri bak pisang beung rayeuk aneuk miet lahé aneuk miet. Bubena lahé aneuk miet, mandum hana pihak operasi. Mandum lahé keudroe, ilôn sikureueng lôn mandum. Kareuna ayah ka leumoh, di mana adék lôn limong treuk. Ya, leumoh ayah. Hana tadeungoe ureuëng jameun operasi rumoh sakét umum. Ubé-bé bak pisang beung lahé aneuk miet 12 boh aneuk, rot sot-sot lahé, rot sot-sot lahé. Hana reuloh ureuëng inong. Lagak gohlom teuka teuga ék geujak u blang-blang. Pakon ureuëng agam beutôi buet, geupuwoe nyang haleue-haleue rumoh, geuhareukat keudroe, geudeumpue keudroe. Inoe ureuëng agam ka lagée musang priek, lakée meu'ah beuh. Han jeuet puwoe barang hareuem teungoh peurumoh mumè. Di ureuëng inong beuna pantang bacut teungoh hamil, bék neuproh u ngon baci. Ureuëng inong teungoh mumè bék neuproh u ngon mata baci, cuméh aneuk miet. Di ureuëng inong han jeuet jak teungoh meulé-lé asa, teungoh nyan Iblih lam jeurat diteubiet burông jeurat hai mak, keutika mugreb diteubiet teungoh meulé-lé asa, teungoh ulang tahun, ulang tahun Islam poh 00, ulang tahun Indonesia 00 cit, 00 ulang tahun Indonesia antara poh 12 deungon poh 1. Ulang tahun ureuëng Islam antara asa ngon mugreb, asa ka abéh mugreb gulai tamong. Nyan ulang tahun Islam. Beda lagée peugah lé pemerintah Republik Indonesia. Lam agama ulang tahun mugreb gohlom trok asa ka abéh, nyan ulang tahun. Teungoh nyan diteubiet burông dalam jeurat. Teungoh watée nyan ureuëng mumè han jeuet jak lé luwa rumoh. Nyoe kon meudapeugah teungoh-teungoh malam di Banda Aceh ureuëng inong geujak lam keudè. Meujak sawak tang ôk bulut. Kamoe teungoh meujép kupi lam keudè Baraman. Na sidroe ureuëng geudhôt bak muka kupi, "Hai, peue kah buta hana kaboh saka lam glah?" "Yeh, di apa?" "Idong kupi pancong, na kuboh saka." Rupanya watée lewat ureuëng hamil keu keudè, geucawoe ie u luwa meja keu lam glah. Geungieng keudeh. Rupanya geugawoe ie lam glah u luwa meja keu lam glah. Meugeudhôt bak kupi hana boh saka, padahai saka na. Keu lam glah geucawoe, gadoh geungieng-ngieng bak jalan keudroe. Hai meunoe man, óh han tangieng memang ék tangieng. Ék tangieng kah? Óh han tangieng ék tangieng. Óh tangieng hareuem. Han tangieng mubazir. Ka keuter ngieng kamoe. Nyoe. Hanjeuet tangieng ma, hana malée alé nyoe ban lam keudè. Padahai nyan hareuem ureueng inong kamoe mé jak ureueng jak keudè teubiet ureueng rumoh hanjeuet. Urosan mak jih bèk lé neuyue sapeue barô hamil. Maka pakon lahé aneuk klo prip jinoe dum. Nabi geutanyoe hai mak Al-Amin, ureueng nyang teupeurcaya. Aminah pih nyan cit nan geuh, Al-Amin cit. Teuma pakon hana kheun Al-Amin, kana ureueng inong geukheun Aminah. Sakira agam Al-Amin, kana jih inong geuboh nan Aminah. Maka nan ureueng inong ngon nan ureueng agam saban, man geubalek basa bak ujong. Miseue Ramuli di ureueng agam, Ramulah di ureueng inong. Ha? Hanafi di ureueng agam, Hanifah di ureueng inong. Sapi di ureueng agam, kon Sapiah di ureueng inong. Sapi tapi leumo mak hai. Sapi leumo. Ha, ka keuh leumo inong droe na. Ha, leumo agam kamoe. Pokok jih na bandingan mandum. Aminah nyoe mak amanah, ureueng jeuet tapeucaya, geuboh nan Aminah, padahai Al-Amin. Jadi lahé Nabi geutanyoe mak bèk neupike lagèe lahé geutanyoe. Adat pih neupike kon lagèe adat geutanyoe. Adat kota Makkah na mak soe saja meukawen jak intat linto, 3 malam jeuet éh bak rumoh dara barô. Leubeh bak 3 malam cok dara barô puwoe rumoh linto, adat kota Makkah eunteuk jinoe. Abdullah hai mak geumeukawen ngon Aminah, 3 malam i rumoh mak tuan. Na neutu'oh mak Aminah. Aminah gadis dusun, bicara sopan santun, berjalan pakai kerudung, calon Ummi Muhammadun. Aminah gadis dusun, bicara sopan santun, berjalan pakai kerudung, calon Ummi Muhammadun. Nyan keuh peurumoh Abdullah. 3 malam lheueh geuwoe Abdullah intat linto, geuduek Aminah ngon Abdullah ngon lakoe di hadapan mak dan ayah tuan. "Mak, amanah abu Aminah geuyue puwoe keudeh sajan abu. Kana abu sidroe sagai di rumoh keusepian. Hawa that-that geuneuk duek ngon meulintèe ngon Aminah. Idhin bak droeneuh mak lôn puwoe Aminah keudeh." Padahai adat 3 malam jeuet dong. Geujaweueb liwat adat lé mak Aminah, "Neuk, izin bak Allah, izin bak Nabi, idhin ka mak bri gata neuk ka bungka. Meunyoe barokon neuk keu kah cukôp kusayang sajan kupeuéh gata. Inoe ka kajak neuk hanjeuet lé kutham salah bak Tuhan rayeuk that dosa sabab lakoe keu nyang mé. Gata ngon lakoe hana ibarat gapu bak ujong jaroe meunyoe tarek uroe leukang meulu'a. Teukeudi sakét kah neuk di lam rantoe keunoe kawoe sajan ma neuk beuh. Teukeudi karu deungon lakoe bak mak droe bèk sagai-sagai neuk kabuka rahsia. Nyan neukalon ureueng jameun. Neuk meunyoe kah karu ngon lakoe bak lôn bèk kapeugah-peugah, kapeugah bak mak tuan. Nyan akan ureueng ka, itanyoe kon bak mak droe tapeugah. Ban tapeugah bak mak droe teuh meugabuek di mak tanyoe. Mak ilôn bang him tampa lôn ku sakét até, tampa lôn ié rhah pingan geupeuet lôn. Eh, kon ka lheueh that imè jeulamè keu kah. Lapan manyang kucok ramè kon peuen paleuet jih. Ilôn ngon yah keunan, sigoe keuneuk tampa kèt, kuplueng trok 3 minggu hana kon na peue geuti-geuti marèh rumoh. Na ka yah. Yah keuneuk inoe hana kheun sapeue lé keu kèe. Nyan meunyoe tapeugah bak mak droe teuh. Tapi meunyoe karu ngon lakoe bak mak lakoe geupeugah. Nyan amanah jameun. Teukeudi karu deungon lakoe bak mak droe bèk sagai-sagai neuk kapeugah rahsia meutuwah. Geukheun lé mak Aminah bak Aminah. Gata ngon lakoe neuk ibarat gata ngon lakoe ka meulapéh-lapéh, silapéh ôn payéh, silapéh ôn bada, silapéh lakoe, silapéh wali, hana meuturi gata dua teusyedara beurangkat neuk meutuwah. Beurangkatlah Abdullah beuseurta Aminah geupuwoe bak Abdul Muthalib Aminah. Ôn trok keudeh Aminah hamil 3 buleuen, Abdullah wafeuet bak geujak meuniaga nanggroe Syam, Aminah bak lhèe. Bayangkan mak keuseudihan Aminah. Lakoe paleng geusayang wafeuet 3 buleuen lam kandungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggai sajan yah tuan. Sang brat mak meunyoe geutanyoe tinggai sajan yah tuan, hana lé mak tuan dan hana lé mak droe. Hana lé lakoe brat. Tapi Aminah sampai meuploh thon sampai wafeuet sajan yah tuan geukeuduek. Malah Aminah mak até malam kadang-kadang sering meurajuk tinggai keu Abdullah. Aminah watèe uroe geujak duek bak simpang jalan dikeue rumoh geuwoe, geujak kalon uroe meuniaga nanggroe Syam sira-sira amlah mantong udeb mak. Geujak duek Aminah bak simpang jalan pih droe geuduek, geupreh rombongan woe di nanggroe Syam sang-sang na amlah Abdullah ngon kawan. Watèe nyan teungoh geuduek Aminah seungab mamah poh-poh peuet seupôt lewat unta saboh dinggok lé unta meunan ateueh Aminah. Pakon dinggok? Dihormati Aminah karena lam kandungan Aminah na bayi mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihormat lé unta dinggok meunan. Lewat keubiri dinggok ateueh Aminah, lewat keuleudèe dinggok ateueh Aminah. Pakon dinggok? Karena jih hanjeuet bri saleuem. Nyang keujeuet ureueng nyang nggok ateueh meurumpok ngon geunggok meunan nyan saban lagèe keuleudèe jameun hana jeuet geubri saleuem geuh nyan. Ha, ateueh meurumpok ulama geunggok meunan hana teubiet su ka, nyang keuleudèe jameun. Ka? 9 buleuen meungandong Aminah keuneuk meulahé bak malam Minggu, Nyang na i rumoh Abdul Muthalib ngon Aminah. Abdul Muthalib susah geuh malam nyan. Pakon susah? Ka trok beurita itamong SMS bak gobnyan, teuntra Abrahah jak seurang Ka'bah. Seudangkan Aminah akan meulahé malam nyan. Geudong Abdul Muthalib, "Han kujak bak Ka'bah, kujak mohon bak Allah, mungken ijadeh seurang Ka'bah lé Abrahah. Tapi meunyoe kujak, pakri nyoe teuco kulahé malam nyoe, ya Allah. Alah bah kujak kumiet Ka'bah mantong, hana peue kujak bak Lahab that inoe." Geubeudôh Abdul Muthalib lam poh 1 malam geubeurangkat bak rumoh Abu Lahab. Abu Lahab teungeut. "Lahab, oh Lahab." "Oh, lôn neuk, ka treun siat meutuwah." "Abu, peue buet neuk keunoe malam-malam?" "Ka treun siat keunoe." Geubeudôh Abu Lahab geutreun. "Peue, Bu?" "Ka jak rumoh lé. Ka éh kah rumoh malam nyoe. Maidroe hana jak?" "Kudeungoe beurita bunoe Abrahah jak seurang Ka'bah. Jadi meunyoe kukumiet Aminah iseurang Ka'bah lé Abrahah, man peuék neupeutheun." "Han ék kupeutheun, kulakée bak Allah, Ka'bah nyan kupulang bak Allah. Meunyoe reuloh ka keureuloh, talakée bak Allah bék reuloh hak gobnyan." "Oh, ka jeuet neujak ilée." Geubeudôh Abdul Muthalib geujak bak Ka'bah Baitullah. Di Abu Lahab beudôh gaéh lom. "Ho keuh Suwaibah, peue nyang ka kalon Abu?" "Kon gura. Aminah karab lahé sinyak sang malam nyoe, geuyue jak kée keudeh. Peue kupeugét makée trok keudeh? Kawoe kah keudeh rumoh saleh amanah lôn, ka kumiet Aminah kadang lahé sinyak malam nyoe, teuma ka jih ka lahé sinyak, kapeugah bak kée keunoe keu Abu Lahab." Beudôh Abu Lahab gaéh lom. Geubeudôh Abdul Muthalib mak geujak lam Ka'bah Baitullah, geuduek bak teungoh-teungoh Ka'bah keu barat. Watée nyan gohlom ditreun Quran, gohlom na seulaweuet, gohlom na nazam, gohlom na doa. Abdul Muthalib geuduek lam Ka'bah geumeudoa lagée isi até gobnyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, Ka'bah nyoe milék Droeneuh. Meunyoe Droeneuh neuruntoh, ya Allah, kamoe hana pat peutheun. Tapi meunyoe teuntra Abrahah diruntoh, ya Allah, kamoe han ék peutheun teunaga keukuatan Abrahah. Lôn seurah bak Droeneuh, ya Allah, malam nyoe neupeuseulamat, ya Allah, Ka'bah nyoe, ya Allah." Abdul Muthalib mak geuduek bak teungoh Ka'bah. Teungoh geumeudoa meunan deuh geudeungoe suara lam Ka'bah lé Abdul Muthalib, seudangkan Quran gohlom itreun u donya nyoe, hadih dan ayat gohlom na. Peue suara geudeungoe lé Abdul Muthalib lam Ka'bah, hai musoh? "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." Preuk teukeujot Abdul Muthalib, "Ya Allah, peue suara gohlom kudeungoe ganyé that-that suara gaéb, ya Allah, nyoe dari Allah sang." Lam sagoe Ka'bah teungoh geungéh-ngéh meunan, ka deuh geudeungoe sagoe jéh. "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Geudeungoe lam sagoe jéh lé Abdul Muthalib, teungoh raba-raba sagoe jéh, ka deuh geudeungoe sagoe nyoe blah wie. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Geuplueng Abdul Muthalib sagoe nyoe gak ka raba-raba horé teubiet su, ka deuh geudeungoe sagoe jéh, "Fa in tawallaw faqul hasbiyallah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nyan hai mak peuet krek kata diteubiet lam Ka'bah Baitullah, geudeungoe langsong lé geupunyueng Abdul Muthalib, abu syik daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sibarang kasoe dicok ayat nyan meulalui tarekat bak gurée, dijak lam prang disé aneuëk budé. Meunyoe mungken tajak bak jalan han diteumeung lé peunjahat bak peurjalanan, nyan ayat nyan. Nyan geupeugah lé ulama. Nyan surah nyan ditreun malam nyan hai mak nyang geudeungoe lé Abdul Muthalib. Lheueh teudôh ayat nyan deuh geudeungoe geureubang-geureubong di luwa, patong ngon patong patah teungoh idong keudroe, apui nyang seumah lawak peureusi lén padam, teukeujot Abdul Muthalib, "Ya Allah, peue malam nyoe, ya Allah?" Teungoh nyan kheueh hai mak trok tamu rumoh Aminah. Watée treun phon "Wa qul rabbi adkhilni", watée nyan trok tamu rumoh Aminah rab suboh. Tamu nyan mak lhée droe. Neumeudoa bak Allah mak meunyoe na neukhanduri mulod ikhlas, beumeureumpok mak beuh lhée droe ureuëng nyan uroe akhirat, teumasok lôn tuan. Aneuëk gadé-gadé lôn harab bak gata meutuwah, beuitem meureumpok gata ngon ureuëng nyan lhée droe uroe akhirat nyak beuh, deungon tadeungoe dakwah memperingati Maulid. Nyang peutama trok bak Aminah beungoh nyan mak deungon pakaian jubah dari syurga, ureuëng inong seindah-indah perempuan di dunia ini tidak ada bandingan, yang bernama Asiah peumoh Fir'aun. Geujak bak Aminah, geubuka pintoe bacut-bacut, geudong keu Aminah. "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." Ya Allah, soe nyoe wajah cukup lagak, berseri-seri. "Na taturi lôn, Aminah?" "Hana, Umi." "Beutateupeue lé gata lôn Asiah peurumoh Fir'aun, Aminah. Geupeurintah lé Allah lôn malam nyoe bidan lahé aneuëk gata, Aminah. Teukeudi lahé aneuëk gata malam nyoe amanah Allah geuboh nan Muhammad, Aminah." Asiah peurumoh Fir'aun nyoe neupiôh Asiah, piôh Asiah. Beumeureumpok mi droe ngon Asiah uroe akhirat deungon neupeugét Maulid Nabi. Alheuh nyan trok tamu sidroe teuk, "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." "Na taturi lôn, Aminah?" Hana, lôn Maryam mak Nabi Isa nyang yue peugét maulid keu gata. Nyang geupeurintah lé aneuk lôn bahwa akan lahé gata membawa berita gembira singoh akhé masa, akan lahé gata u donya aneuk lôn si Isa. Nyoe keuh Maryam mak Nabi Isa, sehingga tapeugét maulid malam nyoe, nyan amanah aneuk lôn neuk meutuah. Nyan maulid. Nyan keuh jeuet buet peunteng that-that beutrok tingkat nyang kisah jih. Alheuh nyan ka geupiôh Maryam mak Nabi Isa trok sidroe treuk nyang meuharu-haru meugebu-gebu bée mak, tumbôh u langét tumbôh lam tanoh bée. Assalamualaikum Aminah. Indah that-that mak rupa dan ruméh, cantik that-that mak, subhanallah. Sang meunyoe ureueng inong lam donya nyoe hana tatu'oh mé jeunamé mak. Tameupeugah siribée manyam gohlom na keindahan dan bée gobnyan dan wajah gobnyan. Assalamualaikum Aminah. Waalaikumsalam. Subhanallah, soe droeneuh? Lôn Aminah, Masyitah nyang jicroh lé Fir'aun. Lôn dipeugét ipeutu'oh minyeuk saboh beulangöng rayeuk, dicroh lakoe lôn, dicroh aneuk lôn, mantong lôn tingkue. Kareuna lôn meuiman keupada Allah, maka bék Fir'aun dicroh lôn lam minyeuk. Lôn geupeurintah lé Allah Masyitah, hai Aminah, geuyue jak mé bak-bawan keunang-keunangan dari syeuruga keutika lahé aneuk gata. Nyan keuh lhée droe mak tamu malam lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam keutika suboh bak beungoh Senin. Maka lahélah Nabi geutanyoe bidan Asiah peurumoh Fir'aun, nyang peusuci manyak Maryam mak Nabi Isa, nyang mé bak-bawan Masyitah nyang jicroh lé Fir'aun. Nyan mak neumeudoa bak Allah droeneuh mak, teukeudi adak hana geupeutamong syeuruga, neujeuet beumeureumpok ngon ureueng nyan lhée droeneuh mak uroe akhirat, neumeudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Deungon na neupeugét meuperingati maulid lagée malam nyoe. Ka lahé Muhammad. Suwaibah, jak peugah nyak bak Abu, sinyak ka lahé lé. Geuplueng Suwaibah mak keudeh bak Abu Lahab. Abu neubeudôh. Peue bah? Neubeudôh lé saat neupok keuneuk peugah beurita geumbira. Peue tai lé? Aneuk Abdullah ka lahé. Pajan jak nyoe ban mantong. Gét that ganyé. Hana kutu'oh peugah, hana kutu'oh peugah, ilôn hana kukalon. Pokok jih suara neumanyak hana imong. Geupeugah mantong lé Aminah, geujak peugah baroe sinyak ka lahé. Tapi hana kuteupeue lahé, hana kuthèe, sunyi that-that. Meusu meusikrek tan. Mak, nyoe, ka jeulaih nyoe, ka mana, ka lheueh ku-eu sinyak lagak that-that. Oh. Abu Lahab hai mak dari rumoh keudeh u yup, brup geugroe yup, kumang-kumang geucok idong, plup, plup idong brat. Seunang that-that lahé aneuk keumuen garam. Sabab di kota Makkah nyan soe saja lahé aneuk inong wajéb tanom udeb-udeb. Teukeujot Abu Lahab ban geuteungoh lahé aneuk keumuen agam, geucok miet pasan tangan, geupeugah bak simpang jalan, "Hai awak Makkah mandum, gata beukateupeue malam nyoe lôn ka hebat, ka lahé aneuk keumuen ku agam. Hana peue kan, hana peue kadang lé awak kah. Nyoe mandum na urosan kèe nyoe. Hana peue kalawan lé kèe." Nyan Abu Lahab geutrok dada. Ha, geugisa u rumoh. Ha, Suwaibah, peue? Ikah balek keudeh. Ha, jak keunoe lé mak jaroe dua teuh. Kah kutitip, kah kajaga aneuk Aminah beu aneuk Abdullah, kajaga sampoe rayeuk beuh. Dan hana peue kawai lé rumoh kah, kah kon lé lamiet lôn. Meumat jaroe kah, kah kupeumeurdeka kon lé lamiet lôn. Geupeumeurdeka sidroe lamiet lé Abu Lahab keutika lahé Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nyang peugét memperingati Maulid phon hai mak Abu Lahab sendiri peugét memperingati Maulid. Nyang keujeuet bina meunyoe na lam gampông lam keunoe nyoe ureueng khanduri mulod hana geuseumbayang, bèk neukheun-kheun droeneuh. Miseue na ureueng hana geuseumbayang geupeugét Maulid, bèk neukheun-kheun. Han. Mulod peugét ju walaupun hana seumbayang, han peulaén saban lagèe Abu Lahab mantong. Abu Lahab ka na geupeugét memperingati Maulid, tapi geuseumbayang ka hana. Beunama lagèe Abu Lahab mantong, bèk neukheun-kheun, ka na neukheun meuseumbayang dan peukhanduri mulod, hanjeuet meunan jih. Ha, ka? Nah, khanduri mulod. Jadi beudôh Suwaibah geuwoe bak Aminah. "Aminah, ilôn bèk susah neuh lé beuh, pakon? Ilôn ka jeuet kuduek rumoh droeneuh meuthon-thon. Pakon meunan? Ilôn gara-gara lahé sinyak nyoe kapeugah bak Abu, ka geupeumeurdeka lôn bak lamiet, berarti geuyue jaga sinyak i rumoh. Yeh, Abu teuh kapeugah. Hai Abu droe keu lôn Abu Lahab, kon keunan, hai keudeh u Ka'bah Baitullah Abu Muthalib, Abu lôn. Oh, aku jak lom keudeh." Geuplueng lom lamiet geujak bak Ka'bah Baitullah Abu Muthalib keudeh. Ha, trok bak Abu Muthalib, Abu Muthalib teungoh kalang kabut luwa. "Abu, neuwoe siat. Lam rumoh mangat that-that bèe. Peue bèe? Meudram-dram bèe. Ka sabab sinyak ka lahé, begitu lahé sinyak, bèe meudram-dram lam rumoh Abu, ganyé that-that." Euma, patôt jak nyoe teungoh kuduek lam Ka'bah, suara cukup lagak kudeungoe, indah that-that, mangat that kudeungoe, peuet macam suara lam Ka'bah. Patong-patong patah, beurhala-beurhala mandum abéh, abéh patah. Apui nyang teuma lewat peusilén, rupanya kon nyan Allah nyang peulén lam até Abu Muthalib. Tapi beda that-that ngon lahé Lahab jameun. Watèe Lahab, yah watèe lahé Lahab, malam lahé Wahab, lé Lahab imukab asèe, mulai murit sampai beungoh imukab asèe. Kangkung-kangkung asèe, masa boh gampông imukab. Na peue tadeungoe subra asèe. Tapi lahé cucoe keu malam nyoe suara lagèe-lagèe nyan, ya Allah, geupike lom. Ka keuh beudôh meudaléh geuwoe teuk. Ban geuwoe trok keudeh rumoh bak kalon bak pintoe rot kon phè meudram-dram boh idong Abu Muthalib mak, subhanallah. Seunang that-that geutamong lam kama Aminah, pat keuneuk. Nyoe pat lôn Abu. Oh ku, lagée gohlom ka meulahirkan, hana sakét lôn Abu. Man soe nyoe bidan hana kuwoe lôn rumoh? Bidan Abu geukirém lé Allah keunoe Asiah peurumoh Fir'aun. Hah? Asiah peurumoh Fir'aun? Ya. Nyang peusuci manyak Maryam Nabi Isa. Man bée, bée geumé lima sitah ban saboh rumoh hana ku-eu bak geuteupeue po kamoe bée. Ah, nyan kukalon bée trok bak Ka'bah bée nyang kukalon. Tapi watée lahé buah ka beureuji bée bangke asée ban saboh lampôh. Hai tacom ureuëng hana ijak rumoh lam 3 buleuen bée lam lampôh rumoh lahé lahap beureuji. Ah, nyang keuhom Abu nyan laén sinyak. Man darah, darah kotoran soe rhah jarah. Abu hana darah sinyak meusineuk. Hana mubacut pih darah gadôh keudroe darah. Teuma geupeusuci lé Maryam saat nyoe geubalot sinyak geupeuduek sinan. Hana darah hana. Nyan ka kalon le that kuteumeung ganjé malam nyoe. Lahé buah ka beureuji darah sinaléh siteungoh beureuji hana thô-thô darah meukeubeueng. Na peue kupusan ureuëng seumeurah lam lampôh rumoh meukeubeueng darah piata teunom. Lahé lahap beureuji. Oh, ku laén that-that. Buka nyoe. Nyan sinyak nyan thon nan taboh nan. Nan sinyak Abu Muhammad. Man pat kacok nan nyan lagak that-that. Abu, Asiah ban bunoe keunoe lheueh geubi saleuem keunoe lagak that-that lagée ureuëng lam syeuruga jak keunoe han teuma kalon di Abu. Geuboh nan sinyak Muhammad. Óh lheueh nyan dari buleuen phon lé mumé sampai 9 buleuen tiep malam trok aulia Allah geuboh nan sinyak Muhammad. Lagak that-that memang nan Muhammad, Muhammad orang yang dipuji. Sedangkan Allah lam Quran geuboh nan Ahmad orang yang terpuji. Tapi nyang kah peugah minah lagak makna nan, tapi trép that ka kuseudia nan aneuk Abdullah di lôn si kutam keuneuk boh. Abdul Muthalib keuneuk boh nan Nabi kutam. Seukira jadeh nan Nabi geutanyoe kutam, sang bak tameuseulaweuet brat. Brat bak tameuseulaweuet. Sallallahu ala kutam. Hana tatu'oh kheun nyan mak. Tapi meunyoe nan Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Kon lagak bak tameuseulaweuet. Iji meunyoe Bob Rizal, Rhoma Irama. Tika göt, Rhoma Maun. Göt, hana göt. Nabi Muhammad. Seukira jadeh nan Nabi tanyoe kutam, sallallahu ala, hana paih bak takheun, hana paih. Hai kutam ujong kan. Euntôn nan Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geucok lé Abdul Muthalib geupeukeuleng Ka'bah tujoh goe geukheun, "Salla alaikallahu ya Adnani." Nyan hana peue lôn peugah di Aceh Rayeuk nyoe, lôn teupeue aneuk gadih-gadih Aceh Rayeuk nyan ka jeuet tafai. Geupeukeuleng Ka'bah. Nyang lôn keuneuk peugah bak droe-droe nyoe mi, lahé Nabi Muhammad gohlom jeuet keu rasul, lhée droe ureuëng nyang meuiman sigohlom jeuet Nabi keu rasul. Nyan peureulée tapike. Óh lheueh Nabi jeuet keu rasul, lhée droe ureuëng nyang meuiman. Óh lheueh jeuet keu Nabi nyang meuiman phon Nabi jeuet keu rasul, peurumoh droeneuh Khadijah binti Khuwailid. Nyang keudua Ali, nyang keudua Abu Bakar As-Siddiq, nyang lhée Ali bin Abi Thalib, nyan lhée droe ureuëng nyang meuiman Nabi jeuet keu rasul. Sigohlom Nabi jeuet keu rasul, lhée droe ureuëng nyang meuiman Nabi nyan nyoe rasul. Nyang peutama, mak droe geuh seundiri watée hamil, nyan lam kandungan gata Nabi akhé zameun, mak phon meuiman. Nyang keujeuet di geutanyoe nyoe mak, wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya ke dunia ini sudah telah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan hai nyak tauhid, bahasa tauhid meujampu ngon mantek. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Dari mana asal pertama khanduri Maulid? Pat geupeugah khanduri phon. Nyang meuiman phon hai mak Nabi jeuet keu rasul gohlom jeuet keu Nabi, mak droe. Nyang keudua Buhaira, nyang keulhée Abi Thalib, nyang keulhée droe ureuëng. Watée Nabi geutanyoe mak umu 13 thon, ho saja geujak Abi Thalib geumé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geujak meunaga nanggroe Syam geumé Muhammad. Rupanya di teungoh peurjalanan nyan antara rombongan Abi Thalib ngon Muhammad, di teungoh-teungoh peurjalanan na sidroe ureuëng beunama Buhaira, peundeta Nasrani. Nyoe nyak bék tapike-pike lé gata ban geuboh nan peundeta bék taanggab Kristen. Peundeta Nasrani, gobnyan kon Kristen, seorang ulama besar malem kitab Injil, masa Nabi Isa alaihi salam geuboh nan peundeta. Lé Kristen nama peundeta nyan dimé bak Kristen jinoe. Padahai peundeta nyan peundeta Nasrani, seorang ulama besar malem kitab Injil ketika Nabi Isa alaihi salam diberi nama peundeta. Bék kapike-pike nyang Kristen. Sidroe di teungoh-teungoh peurjalanan na saboh rumoh, na sidroe ureuëng beunama Buhaira. Óh lheueh geubaca kitab Injil akhé jameun akan lahé nabi akhé jameun beunama Muhammad. Gobnyan hai mak, ban geudeungoe Allah geuneuk peulahé nabi akhé jameun, ubena harta geupeubloe, geupeugét khanduri. Nyan neukalon, nyang khanduri phon. Bék meulatang-meulatang lom ini peuhareuem khanduri Maulid. Geupeugét khanduri nyang geuturi Nabi. Ubena ureuëng lewat keu rumoh mandum geupeujamé pajoh khanduri. Trok rombongan Abi Thalib. Nah, uroe nyan trok Abi Thalib paih keutika cot uroe poh 11. Geudong Buhaira. Nyan rombongan di Makkah yakin ku. Yakin ku sinan Muhammad lahé. Kota Makkah sopan santun ureuëng. Trok keunan, "Assalamualaikum tuan," bak surah tiang bri saleuem lah. "Anda dari mana?" "Kami tuan dari kota Makkah menuju ke negeri Syam untuk maniaga." "Silakan masuk dulu ke rumah. Saya menyediakan kenduri ala kadar, silakan masuk. Saya wajibkan setiap tamu datang makan kenduri." Nyan keu uroe nyan keuneulheueh khanduri gobnyan. Meuminggu-minggu ka geupeugét khanduri hana trok-trok jamé, uroe nyan teurakhé khanduri Buhaira. Ubena harta geupeubloe peugét khanduri nyak geuturi Nabi. Tamong rombongan. Ka abéh tamong mandum, peundeta Nasrani Buhaira geudong bak binéh jeuneula geungieng uleuen. Geulheueh abéh ureuëng tamong. "Apakah di antara tuan-tuan ada yang belum masuk ke rumah kami?" Geujaweueb Abi Thalib, "Ada seorang lagi tuan keponakan saya, dia menjaga barang di luar." "Anak-anak tidak boleh, harus masuk." Geukalon lé peundeta Nasrani mak di ateueh ulée Nabi awan di payong. Geusingét Nabi, singét awan, dan tingkah laku dapat geutada, nyoe Nabi akhé jameun. Suruh masuk ke rumah. Ban trok Nabi Muhammad mak, Muhammad bak rumoh peundeta Nasrani, subhanallah. Lagak that-that mak. Meunyoe lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak lagak Nabi dan Muhammad hana teuoh, hana teuoh deungoe mak, sabab hana neukalon lé droeneuh. Hai lôn hana cit bék dawa treuk. Nyan, hana neukalon Nabi. Lagak Nabi geutanyoe na mak, pha lagée teularéh. Makna lagée teularéh cot pha Nabi ka lagée pha geutanyoe, tanyoe lheueh cot siblah kadang na singét siblah pha teuh. Pha Nabi lagée teularéh, boh butéh lagée tupa, lagée bulat lagée eungkôt surée, pha Nabi lagak that-that lagée pha ureuëng meu'en bola. Pha Nabi lagée teularéh, boh butéh lagée tupa. Idong Nabi hai mak meuboh panyöe mancong, di dhoe geuseudeurhana. Lagak that-that, idong Nabi meuboh panyöe, di dhoe geuseudeurhana, maksud boh panyöe mancong lagak. Kon lagée idong meutanyoe, lagée tukoe u teugidam. Hai patah bak teungoh, cot ujong biôh tanyoe, keunan na? Ha. Nabi ka meunan, pha Nabi lagée teularéh, boh butéh lagée tupa. Idong Nabi meuboh panyöe di dhoe seudeurhana, hana rayeuk hana ubit dhoe Nabi, kon lagée dhoe geutanyoe meulayeue bak bulée keuneng dhoe, tatuek bak kudok teuh dhoe. Hana ôk lagée boh tomat woh ulée ateueh, ha? Pha Nabi lagée teularéh, boh butéh lagée tupa. Idong Nabi meuboh panyöe di dhoe geuseudeurhana. Kieng Nabi mak meutubong lham. Nah, makna meutubong lham, langseng, bahu kumang kipah Cina. Kon lagée geutanyoe hana meuri kieng, hana meuri pruet di tanyoe kan. Nah, thari meunan ureuëng nyang tatasok bak jalan langseng, hana langseng cit kan. Nabi lagak that-that langseng. Kieng Nabi meutubong lham, bahu kumang meukipah Cina. Warna kulét Nabi hai mak meubayang uroe. Makna meubayang uroe, malam deuh takalon uroe trang. Kon lagée kulét geutanyoe uroe payah tacék keh pat teuh. Ha, Nabi hana payah, nah. Warna kulét Nabi meubayang uroe, gigoe lagée aneuk jangka, jangka priek-priek teuke sari goe Nabi lagak that-that. Kon lagée goe tanyoe, lagée goe peurontok tanyoe kengkeung goe teuh. Nabi lagak that-that geupeurati lé Buhaira, "Ini Rasulullah, ini. Ini." Dalam kasidah Burdah ada, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Nyan Nabi bagaikan bulan, bagaikan matahari, warna bersinar-sinar. Ini. Geupeurati lé Buhaira, aleuh pajoh khanduri geutanyong bak Abdul Muthalib. "Abdul Muthalib, Abi Thalib, itu siapa?" "Aneuk keumuen lôn, Tuan. Aneuk Abdullah. Beliau yatim piatu. 3 buleuen lam kandungan meuninggai adék lôn Abdullah, ayah jih adék lôn. 6 thon umu meuninggai mak Aminah, kuburan di Baqi', batée jak bak kuburan Abdullah. Tinggai sinyak sajan-sajan abu, almarhum Abu Abdul Muthalib 2 thon 8 buleuen abu geuwoe bak Allah. Alai hana soe peurara lôn, peurara lé lôn nyang ka rayeuk ka ubé nan, ho sajan lôn jak payah lôn mé, Tuan. Sabab yatim hana saboh na, bék poh-poh lé gob hana soe kalon. Nyang ka aneuk keumuen saboh lagée aneuk droe, ho sajan lôn jak lôn mé, lôn éh sampéng lôn peuéh." "Oh, soe nan?" "Muhammad, Tuan. Muhammad, Muhammad." Geubeudôh Buhaira geucok kitab. Cok kitab geubaca. "Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, "Inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Hana laén. Abi Thalib, balek. Abi Thalib, beutapatéh lé gata, beutapeucaya lé gata, beutameuiman lé gata, nyan aneuëk keumuen gata Nabi akhé zameun, jak balek. Meunyoe gata talanjutkan peurjalanan, gata dipoh, aneuëk keumuen gata dipoh. Langsong uroe nyan mak Abi Thalib han jadeh lé beurangkat keudeh nanggroe Syam, geupeubalek lah keudeh u rumoh droe geuh seundiri, hana jadeh geulanjutkan peurjalanan nanggroe Syam, kareuna Abi Thalib ka geupatéh nyan boh aneuëk keumuen geuh nyan Nabi akhé zameun. Maka wajéb tapeucaya nyang meuiman keupada Nabi gohlom jeuet keu rasul. Nyang peutama mak geuh, nyang keudua geupeuabéh khanduri ubena geukhauri nyak geuturi Nabi, sehingga jinoe geupeugét mulod geucok natijah bak Buhaira, lahé mulod di Aceh. Nyang meuiman Nabi nyang keudua jeuet keu rasul nyan Buhaira, nyang keulhée Abi Thalib mak, nyang keunan that-that geucok khauri mulod. Maka lawét nyoe taeun-taeun lawét nyoe dipeuhareuem khauri mulod. Maka bica kitab beutôi-beutôi, peugét majlis taklim aneuk muda-muda, peugét peungajian lam meulasah. Sibuleuen sigoe, atawa sibuleuen dua goe, peugét majlis taklim. Nyak tateupeue seujarah, bék talok-lok barangkaho. Maka Aceh nyoe hana maséh geubri Allah, kana pakon tuwoe teuh ureuëng awai-awai. Nyang keujeuet hai mak, lhée droe ureuëng, peuet droe ureuëng, peuet macam. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah tapi hana geuridha. Nyang keudua geuridha lé Allah hana geuteukeudi. Nyang keulhée geuridha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet hana geuridha hana geuteukeudi. Nyang peutama geuridha lé Allah hana geuteukeudi. Soe? Nyang peutama geuteukeudi lé Allah hana geuridha. Soe? Geutanyoe, teumasok droe-droe mak lôn-lôn mandum, aneuk muda-muda. Geuhôi lé geuchik meulasah. Kajak that meulasah. Trok keunan kupeugah bak kah. Biet-biet biadab, bukah ka peumalée gampông. Kamoe Teungku Imum geuchik malée mandum, ngon masyarakat malée, bak koran Serambi malée. Nyan barosa ka kapeukosa aneuk gob. Ka cu leumo gob sapoh ka plueng Malaya. Trok Malaya ka kapuwoe sabu-sabu, kabéh ka tuba aneuk muda gampông dum gara-gara kah meulatang asée kheun geuchik. Bék ka duek lé lé gampông lam keunoe nyoe kah mé ku-eu keuh. Yah-yah keuh piah minah inoe kah biadab that bukah peumalée gampông. Itinyok lam mata geuchik lam muda, droe lagée ureuëng hana meuiman keupada Allah geuchik ngon Teungku Imum. Gasa that neukheun keu kée. Ilôn meuhana geuteukeudi lé Allah hana roh kucu leumo gob. Meuhana geuteukeudi lé Allah hana roh kumeuzina. Meuhana geuteukeudi lé Allah hana roh kupuwoe sabu-sabu di Malaya keunoe. Nyan beukateupeu hai meulatang hai, geuteukeudi ateueh kah tapi hana geuridha. Beutôi keunan. Geuteukeudi kah mabök, geuteukeudi kah kameuzina, geuteukeudi kah kamé sabu-sabu, tapi beukateupeu lé kah hana geuridha lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan na bak geutanyoe jinoe. Geuteukeudi tapi hana geuridha. Nyang keudua, geuridha hana geuteukeudi. Abi Thalib. Abi Thalib watée keuneuk abéh umu, geumueng ulée lé Muhammad. Abu Wahab, droeneuh sayang that keu lôn. Pat Islam gohlom ka peutamong Muhammad, silakan neuk, saboh titép di ro darah kah, saboh tima kuro darah gob. Hana péng bak lôn neuk kalakée. Tapi Abu Wahab, droeneuh keuneuk jak woe bak Allah, neuci kheun Abu Wahab keunang-keunangan sikrek. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib neuk baca asyhadu an la ilaha illallah. Geubantah lé Abu Lahab, "Nyak lé, bék doh. Bék ka kheun-kheun nyan, seusat meutuwah, Lata dan Uzza ka kheun." Hana jadeh geukheun lé Abi Thalib. Nyang keujeuet hai mak, tapinta ureuëng keuneuk meuninggai bék na Abu Lahab di sampéng mak beuh. Nyan Abu Lahab hanjeuet meuucab. Ha. Aman di ureuëng inong geutanyoe pih lagée miwa lôn teuka pinta ureuëng mak kon pinta. Bahasa droe, "Ai cuda meunyoe neujak beugét-gét, cuda meutuwah, neujak beugét-gét." Nyan kon pinta jak beugét-gét ureuëng jak u glé. Nyang pinta, "Laqqinu bimautikum bi kalimati la ilaha illallah." Ajarilah kepada orang yang akan mati dengan ucapan la ilaha illallah. Nyan geuyue kheun. Geuyue kheun la ilaha illallah. Nyan meunan geukheun lé Muhammad, "Abu Wahab, kadang-kadang hana teuseubut nama lôn, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Neukheun sikrek la ilaha illallah." Ci kheun Abu Wahab. Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib mak keuneuk kheun. Geubantah lom lé Abu Lahab hana geuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyan ureuëng nyang hana jeulaih ibadat bukon beuseri-seri dahi. Ureuëng nyang hana jeulaih ibadat beunci keu ulama, beunci keu kitab, beunci keu Rasulullah, beunci sahabat Rasulullah, geupeuitam lé Allah bak dhoe tanda jih. Ureuëng nyang tukon ibadat keu Allah beuseri-seri dhoe. Nyang geubeudôh lam kitab Sirus Salikin, lam kitab Jannah, meunan geupeugah. Beuseri-seri bak dhoe. Nabi beungkak gaki bak sayang, tapi bak dhoe gobnyan meukilat-kilat, beuseri wajah syeuruga. Hana meutupeue mak, maka tengok ibadat beusah keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang geuyue biasa meuratéb, latihan ratéb phon hai mak bak teugantoh. Buka lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Idroe meunyoe teungoh jak-jak thub teugantoh keu soe neukheun? Keu soe? I kamoe agam nyoe teungoh meujak-jak teugantoh meukheun keu droeneuh. I droeneuh keu soe neukheun? Miseue kamoe agam-agam ban jak, thup teungoh dah neutet ma keumeukheun. Idroeneuh peutra neukheun. Meunyoe nyan takheun teugantoe, thup teungoh dah meukheun neutet mai, watée meukrok rukon teuta neutet mai meukheun. Maka biasakanlah bak teugantoe beurôh kheun la ilaha illallah. Nyoe kadang bak khauri rhot pingan neukheun keu gob. Pring rhot pingan, "Eh, hai Hashim, eh, hai Dalem, eh, hai keupeue lagée nyan." Bék na lagée nyan, tanyoe Aceh nyoe beubeutôi-beutôi mak, peuratéb aneuëk beurôh-rôh, bék neulam kata-kata tauhid neupasoe kata kufur, la ilaha illallah, hanjeuet, hareuem. Pakon kheun la ilaha illallah beumeutuwah aneuëk dara ma, keupeue kuhait? Lagée ureuëng meusirati, ya meu'e ka ilallah, ya meu'ahalah, nyan tulen syirik kepada Allah Subhanahu. Payah tapeurbaiki bahasa bék salah ngon Allah. Kadang-kadang abéh péng meukuba-kuba péng jeuet keu buah na dosa keu Allah. Di Abi Thaleb mak meukrok rukon hana geuteumeung kheun la ilaha illallah, dan hana geuteumeung kheun Lata dan Uzza. Krib geuklik Nabi geutanyoe, sayang keu Abi Thaleb, that geubantu peujuangan. Itreun ayat keupada Muhammad, "Muhammad!" Seungab. Han ék dijok peutunjuk lé sidroe-droe ureuëng, meunyoe lôn hana kujok peutunjuk. Maka ateueh Abi Thaleb geuridha lé Allah, hana geuteukeudi geumucab Abi Thaleb dikeue Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh ureuëng geuridha hana geuteukeudi Abi Thaleb watée abéh umu, hana geuteukeudi lé Allah geumucab dikeue Muhammad. Nyang miseue na ureuëng tanyong bak droeneuh, "Hai, Abu Lahab Islam atawa kafé?" "Kafé." "Abu Jahai kafé atawa Islam?" "Kafé." "Abi Thaleb?" "Hom," neukheun. Wallahu a'lam. Nyan pih tajaweueb, bék neupeukafé. Rahsia Allah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan beugeuteurimong doa Muhammad keupada Abi Thaleb. Le that jasa mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geubantu lé Abi Thaleb radhiyallahu. Nyang keupeuet, nyang keulhée geuridha lé Allah dan geuteukeudi Umar bin Khattab. Watée geuhnyan lam agama kafé geuteumeung tanom aneuëk saboh udeb-udeb aneuëk inong. Kareuna huköm lahé inong tanom udeb-udeb. Watée lheueh geujeuet keu sahabat Nabi geutamong Islam, geuteukeudi lé Allah lahé aneuëk bajeueng dari Abu Syamah teucoe, geurajam Abu Syamah sampoe maté. Maka Umar bin Khattab geuridha lé Allah geupoh aneuëk udeb-udeb, geuteukeudi lahé aneuëk bajeueng saboh nyak geurajam. Nyang keupeuet hana kuridha dan hana kuteukeudi. Keu kah Lahab kuridha han kuteukeudi tan, jak lét ma keujak. Nyan keuh Abu Lahab. Nyan peuet boh nyan bak tanyoe musti na saboh bak aneuëk muda, bak aneuëk gadih, bak lôn tuan na. Mudah-mudahan bék na mak dan ayah. Nyang keu sinan dasar geupeugah memperingati kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leubeh-leubeh lom hai meutuwah hai Aceh nyoe jasa Nabi rayeuk that-that kirém Islam, hana nanggroe laén keucuali Aceh. Keuluwarga Nabi kirém keunoe 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adimak nyoe tanggong jaweueb neupeugah nyoe na kitab bak lôn tuan. Na lôn tanggong jaweueb. Geuduek di Aceh Timu Peureulak. Nama nyan Syed Maulana Adiba. Syed Muhammad Adiba, Syed Maulana Adiba na geumé aneuëk saboh, nama anaknya Syed Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ka rayeuk di Aceh geupeukawen lé Raja Peureulak Syed Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Syed Maulana Abdul Aziz Syah. Syed Maulana Abdul Aziz Syah nyang geuboh nan Habib, nyang geuboh nan Pocut, nyang geuboh nan Syed. Di Aceh rayeuk mak le that-that keuturonan nyan. Gobnyan hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem geuteurimong zakeuet fitrah ateueh nama Habib dan Syed di Aceh. Geumeusumpah Nabi, "Deumi Allah, zakeuet fitrah nyoe lôn peuhareuem dipajoh lé keuturonan lôn Bani Hasyim dan budak ayah lôn, lamiet ayah lôn, dari nanggroe Makkah sampai nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh." Maka Habib dan Pocut di Aceh, keuturonan Habib Rasulullah, hareuem bri zakeuet fitrah, hareuem teurimong zakeuet fitrah. Geuboh nan Syed Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Aceh nyoe ateueh nama Asia. Pajan teudong Islam di Aceh geupeudong lé Syed Maulana Abdul Aziz Syah abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Syed Maulana Abdul Aziz Syah, aneuëk Syed Ali Al-Mu'tabar. Syed Ali Al-Mu'tabar aneuëk Syed Muhammad Ad-Dibai. Syed Muhammad Ad-Dibai aneuëk Syed Jafar As-Sadiq. Syed Jafar As-Sadiq aneuëk Syed Muhammad Al-Baqir. Syed Muhammad Al-Baqir aneuëk Syed Ali Zainal Abidin. Syed Ali Zainal Abidin aneuëk Saidina Husain. Saidina Husain aneuëk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad keupada bansa Aceh nyoe, maka lahé lah nabi, seurang nabi di Aceh nyoe, lahé Habib-habib, syed-syed. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Aceh Timur Peureulak atas nama Asia nyoe geubri nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun nyang geupeudong lé Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka ulama Aceh geukarang saboh kitab lé Teungku Chik di Langgeng geukarang saboh kitab nyang beunama Kitab Lapan, karangan Teungku Chik di Langgeng.